Voilà, مسا الخير عليكم، صحة فطوركم encore une fois. J'espère que كامل كليتو مليح وشبعتو مليح. واش كليتو؟ شربة، حريرة، بوراك، قولوا لي. Salut مريم. عمري انت تاني عمري زاهية. Coucou ريان، صحة فطورك aussi. Salut امين. هواري حمزة، مرحبا بك. صحة فطورك انت تاني الياس. موح نيكوتين، مرحبا بك. صحة فطورك aussi ام زاهية، الا مانيش غلطة في la prononciation. شيراز coucou، bisous bisous. اميرة صحة فطورك. رفيق مدني، رفيق مدني مرحبا بك. رفيق مدني وبان نحكي لكم عليه. صحة فطورك مريم. Alors Sarah, tu es une grande actrice, bravo, t'as bien joué. Merci beaucoup Sarah. Ha. Merci يعطيك الصحة. Hey موح. Alors سلام، صحة فطورك. C'est سلمى ونبغيك نبغيك. والو اني مصباح نستنى فيك. Eh ben نبغيك انا تاني ومرحبا بك. منى شريف سلام. Eh ben tant mieux، نشبه لوحده تعرفها. انور من سطيف مرحبا بك، انا تاني من سطيف à moitié. الصرصوره، eh ben تاني نموت عليكم. ريم مرحبا بك، صحة فطورك. نادية je suis oranaise et je trouve adorable. Merci beaucoup Nadia. غانية صحة فطورك انتي تاني. أنايس je vous aime beaucoup aussi، صحة فطورك. سومية c'est gentil, merci beaucoup, ça me fait plaisir. سارة صحة فطورك انتي تاني. Coucou شيراز، ça fait plaisir راكي هنايا انتي تاني. Je t'aime tellement, je vous aime aussi. Beaucoup de succès, إن شاء الله à vous aussi. Fleur de lys, صحة فطورك. عاودي لي تاع الشوالة. استنى استنى. الشوالة شوالة، راك من نيتك مروان؟ راني à peu près. صحة فطورك رفيق. Alexandrine, merci beaucoup, je vous embrasse. نسيم شكرا، عرفتينا بنفسك اختي. اني هنايا واسمني شهرزاد وراني معاكم pendant quelque temps. اكرم صحة فطورك انت تاني خويا. Bon استناو بدات تتخلط. T'es d'où؟ Alors انا je suis d'Alger à la base, donc non ماشي وهرانيه، mais j'ai essayé de faire l'accent. D'ailleurs c'est un ami à moi, un collègue اللي اسمه رفيق مدني que j'embrasse، هو مدام مدني عاونوني بزاف وهما جايين من وهران. ناس وهران نسلم عليكم كامل. سمحوا لي si j'ai pas très bien fait l'accent، لا غالب ما رانيش وهرانيه à la base، mais درت اللي قدرت باش au moins نقدر نبان زعما ساره من وهران. Alors, bon, Amit, là, des messages, j'en ai raté quelques-uns. Feriel, vous êtes adorable, merci beaucoup. Je vous apprécie aussi, c'est très gentil. Bonne continuation de cette année dans tout ce que vous faites. Yasmine, صحة فطورك. هادي تاع مالك راك تزعق مروان؟ راك تزعق؟ Pour ma fille Joumana. Alors, dédicace à Joumana, gros, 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 gros bisous. وصحة رمضانكم. Merci beaucoup, Bessonia. Pepous a une grande différence. بين l'ancien feuilleton هذا, ben, je suis très contente, tant mieux. Alors, Tiziri, صحة فطورك انتي تاني. Merci beaucoup, c'est très gentil. Bonne continuation نتوما تاني في أي حاجة لكم ديروا فيها. هارون معليش نسقسيك تهضري بزاف، اسمح لي راحت لي هارون، mais يطلعوا بزاف les messages. ميسا merci beaucoup. Kommen zu Hause en allemand. سارة قولي لمروان راح ال message. Alors يسرا شهرزاد on t'adore. Moi aussi je vous adore et صحة فطوركم aussi. مهدي صحة فطورك. شيراز c'est pas شيراز c'est شهرزاد. كيفاش déjà كم تخلطوا. كاتيا، كاتيا c'est ma cousine، مرحبا بك، ça fait plaisir. ياسين وين جاي هذوك les endroits اللي تروحوا فيهم؟ Ben y en a plusieurs، كاين في Alger centre، كاين في لوساندي، ça dépend كل مره وين كنا نتورنيو. Merci beaucoup, merci سعاد صحة فطورك. Moi aussi je t'aime. راك من نيتك اني عاودتها. ها بوشاكور موسى صحة فطورك. صرصوره oui c'est moi, merci beaucoup، يعطيكم الصحه. هضرتي بالوهرانيه بزاف مليح، ميرسي. على بالي بلي ماشي كامل اللي عندهم ال même avis، mais c'est normal. Je pense que الناس وهران les origines 100% وهران فاقوا كاع وكلش بلي انا ماشي من وهران، mais au moins كيما قلت لكم j'ai essayé. Merci encore une fois رفيق. امير حكينا بلهجتنا الوهرانيه. Alors شاك باغي نقول لك كي دايرين غايا ça va à peu près. Super de voir un staff jeune et plein de punch. Merci Sherif Haddad. Yousra, t'as maigri. Eh oui, ماشي كيما la publicité نقصت شوية. En plus مع رمضان c'est encore pire. Cyrine, merci, vous êtes adorable aussi. Khalil, ريم salut, واش راكي؟ صحة فطورك, je te remercie pour ce magnifique travail. Merci. Sarah, vous avez réalisé un très beau travail. Dédicace Nada et Marwa. Alors une grosse dédicace à Nada et Marwa. من عند شهرزاد/Sarah. Mustafa, oui, attention. صحة فطورك خليل. Dédicace pour Split. Alors Banana Split, نسلم عليكم كامل, هذه في خاطر Banana Split. Je vous embrasse très fort ونتلاقاو en août ان شاء الله. Asma, صحة فطورك سرسورة, vous êtes super. Merci beaucoup Asma, je vous embrasse. Raja, j'adore tes yeux. Eh ben c'est très gentil. Mouah. Amr, best colleague and friend. I hope everything is fine with you and Eid Mubarak. Not now, but Ramadan Mubarak, at least. Nassim, alors Soussou, واش راكي Sarah, vraiment je vous adore, c'est gentil, merci beaucoup. سمحوا لي mais les messages راهم يطلعوا super rapidement, راني نراطي شويه. الا كان اللي ما شفتهمش عاودوا برك كتبوا نريبوندي. صحة فطورك ايمي. C'est vrai انتي من سطيف؟ Oui, alors papa انايا من سطيف وماما من ميشلي, donc نص قبيليه نص سطايفيه ودوكا مع ساره ربع وهرانيه تاني. Armani, feuilleton excellent, juste l'enregistrement sonore n'était pas à la hauteur. Pourtant, bon, بعدك تعرف parfois مع les problèmes techniques, c'est pas toujours évident, mais on a essayé. Adam Jalil, on vous regarde de Montréal. Eh ben, c'est pas possible, ça fait plaisir. Un gros bisou à tout le monde de Montréal. Et alors, أنا بنت شكون؟ Eh ben, normalement, نقول لكم ما تعاودوش. أنا بنت بابا وماما. هذا ما نقول لكم، زيدوا تبعوا تعرفوا. Alors, Esma, vous avez fait un très beau travail. قولي لي, tu es la fille de Hassan, سبويلينا. ما نقدرش نسبويليكم, mais en tout cas, je suis une fille مصطفاوي. تبعوا تعرفوا بنت شكون. ما شاء الله, t'es trop belle. Merci beaucoup, Yas. Iman Ratiba, Ziounette, je vous embrasse. Khalil, de rien pour Banana Split. Et Imad صحة فطورك, vraiment, t'es magnifique. Bonne prestation, je vous embrasse très fort. Delia, je vois un film algérien élégant, ça me fait plaisir. Merci, bravo à vous aussi de nous suivre, ça nous fait plaisir. يعطيكم الصحة. Beaucoup de réussite à toi aussi, Khalil. Camille, سلام عليكم, صحة فطورك, je te trouve géniale. Moi aussi. Mouah, merci, merci, c'est gentil, Camille. كاتيا صحة فطورك من بويرة. السلام عليكم ناس بويرة en général, صحة فطوركم كامل. T'es sublime. Oh, c'est gentil. Merci Jasmine. Akram, j'adore ton style. Un travail cinématographique. إن شاء الله, j'en ai déjà fait quelques-uns. مازال ما بانوش, mais j'espère qu'ils بانوا. Alors, Iman, صحة فطورك Sarah, je vous adore. Bien joué le rôle. Ranez, vous avez fait un grand plaisir. Merci, merci. Mouah. أزول أمي. ما شاء الله, Lily. Merci beaucoup. Reste comme tu es, c'est gentil, merci beaucoup. ليلى حطيك تمثيل تحسب راكي خاطيني التمثيل, يعطيك الصحة, oui خاطيني معليش. شهرزاد cute بزاف. صح انتي من سطيف؟ كيما كنت نقول بابا من سطيف, oui. زازا ما كنتيش تعجبيني في تحت المراقبة. Eh ben oui, la méchante, لازم les rôles يتبدلوا, ساعات la méchante, ساعات la gentille, ساعات الصامطة. C'est ça être comédien, لازم كل مرة نبدلو ال personnage, sinon ما نكونوش comédien. يعطيك الصحة خليل, merci. Spécial bonjour de chez Rano, سلموا لي بزاف على غانو. Alors, Doudouche, bellissima ma chérie, gros bisous. Akram, bonne continuation. Oh, ah oui, راحوا. Friel, salut. Question: avec qui tu as le lien d'amitié? Alors, مع مروان, bien sûr, parce que كنا نتورنيو بالبزاف. Donc, les liens d'amitié se sont formés مع مروان, مع l'actrice qui joue ma maman, اللي هي فريدة, ونسلم عليها بالبزاف. D'ailleurs, j'aurai une petite surprise pour vous dans quelques minutes. ما نكونش وحدي في le live. Et donc voilà, il y a eu Marwan, il y a eu aussi plusieurs techniciens, le réalisateur, Manal, on a pu tourner une fois ensemble. Amina aussi, même si نبانو ennemies في le feuilleton, mais كنا نتلاقاو في les tournages, donc نحبها aussi. Zahra حركت ليا ياسمين في le feuilleton. Donc à peu près tout le monde. كل ما نتلاقاو, franchement تفاهمنا كامل, c'était vraiment une grande famille et ça fait plaisir. Rano, dédicace à Prague. Z, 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 Z. Iman Ahlam, je t'adore Sarah. D'ailleurs, je vois tout le temps votre snap. Eh ben, ça fait plaisir. Et Instagram. كملي تبعي. امين دي زاد كي تفوت الحلقه تاع المسلسل بلا موسيقى انتي ومروان تجي حلقه صامته. Merci, يعطيك الصحه خويا. غانو ما تنسيش دحدوح, jamais ما نساو دحدوح, vive زدحدوح. Tmadali, t'as fait comment pour l'accent oranais? Alors pour l'accent oranais, c'est un ami très cher à moi qui est collègue aussi, اللي اسمه Rafiq Madani من وهران, et sa femme, donc Madame Madani aussi, اللي عاونوني. كانوا en fait le texte كان يجيني بالعربية et كانوا هما يعاودوا معايا. كنت دايما نهضر مع رفيق يعاود معايا les textes ويقول لي كيفاش لازم ن prononcer حاجه وكيفاش لازم كيفاش نبدل, par exemple في عوض ما نقول واش راك نقول كي داير عفايس هكذا. Donc au fur et à mesure, je me suis adaptée. C'était pas facile parce que صعيبه واحد يهضر لهجه ماشي تاعو, mais au moins سييت. Fati, tu es adorable, merci beaucoup. Khalil, t'es top, يعطيك الصحة خويا. Mélissa, très beau feuilleton qui tient en haleine, je suis contente. Tout le monde de New York City, ça fait plaisir. مريم هدى كي هنا هدى راكي هنا ابا هدى يتسلم عليك مريم احكي لنا la fin du feuilleton. تمسخر بيا شوالا طاش نقول لك la fin طاش يصرا في la fin du feuilleton لا ما نقولكش. Camille, j'ai ton Insta, je veux ton Snap. Alors mon Snap, c'est Shahrazad 96. كلش collé. Je suis là, Sonia dort. Ben c'est pas grave, tu feras de gros bisous à Sonia. مروه يوسف حبيبتي نحبك راكي top يعطيك الصحه خويا نعيمه صحة فطورك نعيمه, je vous aime beaucoup aussi. So راحوا لي alors princesse اليوم وين عرفت بلي انتي. Ah mais les messages راهم trop vite, je suis désolée. Esther, coucou, bravo, vous allez bien ensemble avec Marwan. Si c'est de la comédie pour ton accent, tu assures. Merci beaucoup. Zara, Shahrazad, وليت نهضر avec mon fiancé بالوهرانية. هكذا يتزوج بك vite fait ويطلع فيك. Ah, les Oranaises عندكم un secret, سمحوا لي عندكم la recette في كلش bravo. Hanan, je n'ai pas aimé ton rôle, tu en fais trop, c'est le manque d'expérience. معليش, c'est pas grave Hanan. إن شاء الله في le jury تاع Cannes تقولي لهم la même chose vu que vous êtes spécialiste. Mouah. Anna Muslim, صحة فطورك بالتوفيق شكرا. Leïla, tu passes très bien à l'écran. Merci beaucoup. Dédicace pour Sabrina, Chalah et Sarah Sarouche. Je vous embrasse. Sabrina, Norhan me passe le bonjour. Et eh ben moi aussi je l'aime très fort. Hamida, magnifique, bravo, tu es belle. Moi, je vous embrasse. Deyas Haramdanek, t'as très bien joué, merci. Soumia, تهبلي, c'est gentil. عليا Marwan. Azul, alors Marwan, voilà Telmirt, couple. Merci beaucoup. Kalel, un spécial pour les nicotines, les nicotins, c'est un couple, Sonia et Moh, je vous embrasse très fort. Nissa راهي هنايا, je suis très contente. Nissa, مرحبا بك, ça me fait plaisir. Leila, راهم يكذبوا عليك انت بعيده معني التمثيل معليش يعطيك الصحه heureusement راكي هنا باش تقولي لنا parce que sinon حتى واحد ما يفيق. Alors, Zedcha, vous avez un grand travail, je vous félicite. Merci, merci. Essia, très belle prestation. يعطيك الصحة, l'accent trop, mais je t'aime. Eh ben oui, l'accent, c'est pas mon accent, mais si, quand même. L'accent oranais me va bien. إن شاء الله, je vais le pratiquer encore mieux. Je vous aime beaucoup, أنا تاني. Manal, صحة فطورك اختي. يعطيك صحة, t'es gentille. أميرة علاش ما كيش تقراي في les messages؟ أني نقراها la preuve. المهم أنا نحبك تاني أميرة. عجبتني كي قلتي الحسن إذا الناس يخافوك أنا لا. واه واه ما نخافهش. شباغي هذا حسن شباغي يدير. زهرة تباني وهرانية. Eh ben non ماشي وهرانية mais نحب ناس وهران. Amina Clock, tu es trop belle, je te suis depuis ton rôle d'hôtesse. Eh oui, dans Fatma Fatima Ftoma. Malheureusement, ما درناش une troisième saison, mais إن شاء الله une autre fois. سيهام أنا هي فاتحة مصبوغة الشعر d'accord. سارة بنت حسن ولا كريم ما على باليش تبعوا تعرفوا. Message تاعي راح غير تسمحوا لي mais كي نراطي les messages ما تزعفوش عليا, je vous jure que ça passe très vite. J'ai vraiment hâte de connaître la suite. Kamina, bonsoir, tu es très bien la série pour une fois. D'autres projets en tant qu'actrice? Oui, il y a eu تحت المراقبة qui est un sitcom et il y a eu d'autres projets في le cinéma اللي ما بانوش في la télé, mais إن شاء الله يبانوا un jour, j'espère. Señorita هاجر حنونه ونحبك تعجبيني بزاف انت تاني هاجر merci. ايمان راتيبا صحة فطورك. عادل سارة la prochaine fois avec l'accent de تلمسان اه معليش نسيي علاش لا لا. Rania, alors Nadia اسمحوا لي, alors tu es formidable, merci, c'est très gentil. Oui, ام تعجبيني mais حبيت ah oui طلعوا لي. Faut pas prendre les critiques pour des insultes, pas du tout, bien au contraire, ça me fait plaisir. هكذا on peut pas plaire à tout le monde de toutes les manières. Au contraire. Salut حورية مرحبا بك. راكي fort وانا فلا حسبتك وهرانية. Eh non. ساره، علاش انتي ومروان دايما تاكلوه؟ Parce que علاش؟ Franchement، بيناتنا، وين راكم حنتلاقاو في الجزائر لو كان ماشي في restaurant ولا et encore شغل ما كاش بلايص وين تلاقاو. Donc du coup، في le feuilleton ورينا حاجة اللي كاينه منها. Donc تلاقينا في ال restaurant ولا في الخدمة تاع ساره، ومن بعد ما نزيدش نقول لكم، sinon سبويليكم، تبعوا تعرفوا. سومية تهبلي، merci beaucoup، يعطيك الصحة اختي. Rim Djira, je suis contente, ceux et celles qui disent que vous êtes loin de la perfection dans le tournage. Chose est sûre, tout le monde a suivi, été ému, a beaucoup aimé. Les critiques فيها فيها. Vous avez raison, c'est tout à fait normal. Cilia, Sarah, gros bisous. Mahchem, Sarah Mahchem, gros bisous. Myriam, chante-nous quelque chose. Ah ouais. اعطي لي un titre، دبري لي غنية ومن بعد ساهل. مصباح وانا نعبد اي، désolée، عاودي كتبي لي parce que هذا وين عاود طرح ال message. مريم شهرزاد، je vous adore. Moi، je vous adore aussi. عمو اولي، je sais pas الا قلتها مليح، تعجبني، انتوما تاني تعجبوني، ميرسي. نصيره، نصيره، صحة فطورك، انت تاني صحة فطورك. لا غانو مايا مايوش، tu étais magnifique، merci beaucoup، يعطيك الصحة اختي. اينال مريم، merci، c'est gentil، bravo، يعطيك الصحة. طوق الياسمين، راح لي ال message تاعك. خليل، s'il y a moyen de se capter chez les Nicotins، ان شاء الله في اوت. عصام، tu habites où exact؟ À l'étranger. Effectivement، مانيش في الجزائر، j'habite en Suisse. حورية، merci، يعطيك الصحة. On se voit demain matin حورية، je t'embrasse. فريد، t'es très belle comme un ange، merci beaucoup. يعقوب، صحة. مروان، تجي تورني معايا؟ مروان، تزيد 5 minutes ومن بعد نشوفوا كيفاش ندخلوك في la conversation. Alors غريغوري هاوس، اذا كان اللون علام ابيض واش تشرب البقره؟ تشرب الماء، ما تشربش الحليب البقره. اي او عبد الله، صحة فطورك، bonne chance، يعطيك صحة خويا. يعقوب مالك، نجي نتورني معاك s'il te plaît؟ مرحبا بك مروان. ريم موكراني، salut ريم. سامي، والله تعجبيني grave، انت تاني خويا لباد. سهام منصوري، سارة désolée mais شت وحده تحب restaurant كيما انتيا. لا غالب، مروان يديني غير les restaurants، واش تحبي ندير؟ المسلسل هذا تاعنا برك يفوت رمضان تبعو، ما قدرتش نقرا. Étoile filante، coucou. سو اوس بارباس، ريم موكراني، راني ام تجيو les commentaires تاعك بالحرف. Romy Laben, je vous tire chapeau, on sent l'amélioration dans la production des films algériens. Merci beaucoup, c'est très gentil, إن شاء الله, ça sera encore mieux. مروان خرج معايا زوج مرات، راح ال message. لولو، tu es très talentueuse، merci. Amine Merabti، un travail satisfaisant، le cinéma algérien. Salut Doran، ben ça me fait plaisir، coucou. La chanson du tournage. Aïe oh. ومن بعد حشمت. Coucou Acher، bravo على le rôle ديالك، يعطيك الصحة قول بهار. Lina، vraiment bravo، mais tu as toujours voulu être actrice؟ Oui، c'est une passion اللي راني نديرها en plus من الخدمة تاعي. Je travaille dans le marketing و ma passion qui est d'être comédienne، راني نديرها كل ما نقدر et en Algérie parce que تما اللي بديت et ماذا بيا j'avance encore plus. Alors, Albus Severus، quel charisme. شكرا، trop sympa، j'espère tout le bonheur. Merci، يعطيك الصحة. صحة فطورك خديجة. روزاليندا، chante يا زينة ما درتي فينا، ايه زينة ما درتي فينا، انا وقلبي حوسنا عليك ما لقينا. À peu près. جاتك صعيبة هضره تاع وهران؟ C'est vrai، جاتني صعيبه، mais سييت quand même. كان يعاوني un ami à moi، رفيق مدني، encore une fois une grande dédicace. رشيد جغالي، complètement fan ma pote، يعطيك الصحة mon frère. عبدو، salut سارة، تعجبيني fort، انت تاني خويا، يعطيك الصحة. شهرزاد، يا نوت شهرزاد، اسمي كي اسمك، eh oui، eh ben les jumelles de prénom. Alors الهادي الطاهر، تحياتي ليك من ماليزيا. Eh ben ناس ماليزيا معنا، يعطيكم الصحه، سلمي على ماليزيا كامل، اللي يصحى رمضانكم. Je sais pas comment ça se passe لتما، راكم تاكلوا الروز في الفطور ماشي الشوربه، باين عليكم. نسرين شتا، صحة فطورك ma chérie، je vous adore، j'étais en Suisse le mois d'avril. Ah bah à Lausanne، eh ben مرحبا بك la prochaine fois. Rim Djerad، quel était ton meilleur et ton pire moment durant le tournage الخاوة؟ Alors, le pire، ça sera بالاك quelque part la fatigue، parce que c'était très très dur de tourner. C'était un sprint، les tournages à fond باش نكونوا واجدين على رمضان. Donc parfois كنا نكملوا على الزوج ثلاثة تاع الصباح، c'était très très fatigant. Mais c'était super. Le meilleur souvenir، je pense، نهار قالوا لي j'ai eu le rôle. نهار le réalisateur Madih، que je remercie mais comme pas possible. Madih هو اللي m'a choisi و c'était، je pense، le meilleur souvenir. Mehdi Lara، salut. Katia Hadjo, tu es trop belle, c'est gentil. يعطيك الصحة, merci beaucoup. Selma, du coup, tu es la fille à Hassan? Je ne sais pas. Je suis une fille مصطفاوي. تبعي تعرفي. Salut Sarah, تعجبيني بزاف. Merci, c'est gentil. خليل صحة فطورك انت تاني. خرجت عليا الوهرانية. Merci. اسحاق احكي لنا مروان في الاخر راح ال message. اكرام ساره بغيت نقول لك بفوستان كي ونهبلوك. Coucou Shahrazad, ça fait plaisir et je suis ton feuilleton de Dubaï. سلموا لي على ناس دبي. Tout le monde صحة رمضانكم لتما. Iman, I like your acting. Thank you so much. You will see me cry much more in a few episodes. Bibisha, coucou. Alors Morad, اللهم اجعل سارة او يروح لي ال message mais يعطيك الصحة je suis sûre que دعوة كانت شابة. ميا والله ما نزيد نكتب صح من الصباح وانا سمحي لي ها la preuve دوكا كنت بديت نقراه وراح لي ال message. لويزا مرحبا بك. وحيد merci beaucoup. غيزو salut ma fille salut ميلسا مصطفاوي نحبوك حنا تاني. Je t'adore ma poupée, merci beaucoup. يا وجيها ولا حشمتي oh là là. Salut شهرزاد نحبك عجبتيني بزاف يعطيك الصحة اميلي. توليب صحة فطورك انتي تاني. Je suis la fille de qui لازم تبعو تعرفوا. مروان يضل يوكل فيا شتو كيفاش. Heureusement جا رمضان هكذا وما نقص. فريال oh t'es le personnage تحت المراقبه je te souhaite du succès يعطيك الصحه. مهدي كي تفرحي مع لي مصطفاوي عليا. فايزه تواتي صحة فطورك حنونه انت تاني صحة فطورك. ريم صحة فطورك. يحيى نور الهدى نحبك بزاف انا تاني merci beaucoup. خالده bravo c'est très gentil يعطيك الصحه. ناس Alger Centre Saint-Eugène نسلم عليكم بالبزاف. لويزا توحشتك انا تاني ان شاء الله نتلاقاو. نور في البحر وسي حسن يتفرج في الكوب j'ai pas compris. ميسا bonsoir ساره صحة فطورك ميرسي. الوهراني ربي يحفظك لويزا انت تاني. سارة إيمان بن شهرزاد je t'adore merci beaucoup يعطيك الصحة صرصورتي. Alors المسلسل اللي عجبني بزاف يعطيك الصحة ميرسي مجدة. سوسو عمراوي ما شاء الله شكرا يعطيك الصحة اختي. هبة برافو شهرزاد merci beaucoup. يامي حورية bravo merci بارك الله فيك. غادي نخرج الشواله هذا سمحوا لي. نور عميري حلقة أمس كانت في الشتاء ولا في الصيف؟ والله ماني شافية لازم نعاود نشوف الحلقة باش نقول لك. La brosse à dents oui داها. ريم مديح بالعيد là d'habitude في رمضان je regardais les feuilletons merci beaucoup. ابتسام on aime bien l'accent oranais mais ما يخلعوكش ومعليش c'est pas grave. فيفي فرح حبيب مروان سرق لك la brosse à dents شتو كيفاش خدعني ما يحشمش. سابرينا merci beaucoup يعطيك الصحة سابرينا. خليل chapeau c'est très gentil. Doris, salut, mes félicitations. Ah oui, eh ben Constantine. ناس Constantine, moi نسلم عليكم بالبزاف. En vrai, Barça ولا Real؟ Puis ديك la question piège. En vrai, ما نقولش football وخلاص. Good evening, I'm here. You didn't read my message. I just read it. Thank you very much. فرح ومن بعد فافو tournage تحت المراقبة. اسمحوا لي والله غير شوفوا الا مانيش نجاوب assez vite c'est vraiment que les messages راهم يطلعوا مانيش نقدر نقرا فيهم كامل mais je fais de mon mieux. Riyad, est-ce que le film qui a été tourné était dans des endroits en Tunisie؟ Non, pour le feuilleton هاد العام درناه في Alger. تحت المراقبة العام اللي فات c'était في تونس، mais هاد العام كلش كان في الجزائر. Voilà une actrice qui se préoccupe de ses fans. Merci beaucoup Mahdi Lara. كريمة شهرزاد صحة فطورك يعطيك الصحة انت تاني. أسماء او فرحت لي يماك مسمومة مازال تشوفوا على بالي بلي مسلسل خاوة وكامل يحبوه ربي يوفقكم يعطيك الصحة خويا. عجبتونا بزاف ميرسي اميلي. موح نيكوتين ها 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 مداني ان شاء الله نشوفوك في مسلسلات ان شاء الله يعطيك الصحة خويا. سعيدة صحة فطورك انت تاني. هانا صحة فطورك merci beaucoup. سيرين l'épisode جوز سامطة بلا ما تشوفونا ميرسي. غانو خليل صامت معليش. ميسو heureusement que t'es pas oranaise parce que ça va pas du tout. C'est pas grave, merci. Mélissa, salut Sarah, une dédicace pour la famille Msbah. La famille Msbah نسلم عليكم très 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 fort. صحة رمضانكم تصوموا بالصحة والهنا ان شاء الله. حميد مريم وعلاش ما قريتيش ال message؟ اني قريته مريم. حميد you look راح لي Sephora Nouni, Sephora بعدا Nouni. Thank you, well done, merci beaucoup. J'ai vraiment adoré. Merci Yasmina, team Instagram ou Snap, on n'a pas l'habitude. Les messages à c'est incroyable. Sarah Brahimi, merci, merci beaucoup. Sabi, j'ai trop aimé le feuilleton. يعطيك الصحة رفيق زيزو صحة فطوركم نتوما تاني. فريدة, tu es adorable, c'est très gentil. ايناس نصيب مروان خرجتي زوج خطرات معاه خطبك ماشي زوج خطرات بس استناو دقيقة. Normalement فهمتوا حاجة ماشي كل épisode ça veut dire النهار. Les épisodes, ça veut pas dire الحلقة الأولى النهار الأول الحلقة الثانية نهار الثاني, pas du tout. شغل يصراو عفايس في الوسط تما capable من épisode الاخر جازت سمانه جازت شهر, ça dépend. Alors لميا يا درا مروان يتزوج بيك انتي ولا بامينه؟ يا درا انا ما على باليش enfin ما نقولكش. نيسا نخلا je vais spoiler شوفي نقتلك. مهدي محي سونيا شا قلنا سونيا راقده. صحة فطورك كي Marilyn ne change pas, merci. Khalil, j'espère que toute la production te parle de ton équipe. ابتسام فيلم في القمة شباب حسن في القمة شكرا. إلافتيمو صحة فطورك انت تاني. إيميليا إيمي صحة فطورك ميرسي. اكتبوا تعليقات قصيرة oui هكذا نقدر نقراهم rapidement. Merci مدني يعطيك الصحة. لاغا عطينا la recette واش درتي لمروان. راه جبتها من وهران la recette اي juste قدامكم matricule 31 يعطيو لكم كلش. انتي بنت حسن مصطفاوي ما على باليش تبعوا تعرفوا. Tout ce que je peux vous dire, c'est que انا مصطفاوي. لويزا les ressources فوفولي يعطيك الصحة فوفولي. هاد l'histoire هادية c'était un fou rire في tournage تاع تحت المراقبة. لويزا نهار qui est une actrice نسلم عليها بالبزاف, une grande actrice algérienne واللي جازت في Arab Talent و elle a fait partie des favoris. كانت دير لنا des fous rires تاع مهابل pendant le tournage تاع تحت المراقبه saison 2. Je fais quoi dans la vie? Alors, je fais quoi dans la vie? Je travaille dans le marketing. قريت droit et sciences politiques, mais je travaille dans le marketing parce que ما بيت كنت نقرا كنت ندير mes études كنت en même temps نخدم et كنت نخدم في ال marketing. Voilà. مريم بومدين, t'es trop belle. Merci beaucoup mon amie. Dédicace à tous les pharmaciens اللي راهم يقراو. Dédicace à tous les pharmaciens اللي راهم يقراو. Les jeunes اللي يجوزوا ال bac. J'espère que ça s'est bien passé. إن شاء الله les résultats تجيبوه ولا ما تجيبوش, c'est pas la fin du monde وإن شاء الله كاع جبتوه. J'espère pour vous. Lydia Ben Ammar, j'ai entendu qu'il y a une éventuelle deuxième saison. Alors, واش تحبوا نقول لك؟ J'espère qu'il va y avoir une deuxième saison. إن شاء الله, on l'attend tous avec impatience. C'est dans le projet, c'est dans le programme, je veux dire. وإن شاء الله, ça sera le cas. De toutes les manières, تبعوا sur Instagram et Snapchat, تعرفوا كلش. مريم la recette كيفاش ما سمنتيش وانتي ومروان قتلنا بالماكله parce que هذا tournage ماشي الحقيقه. ال mineur les messages تاوعي الا قريتيه نقول لك مروان بلي resto oui ديري les dédicaces راحت لي خويا je sais pas quelle famille, mais dédicace quand même. Adorable Shahrazad, merci, dédicace à la famille Hachi Saint-Eugène. La famille Hachi, grande dédicace à vous tous. De rien Louisa, tu le mérites. كل حاجة اللي قلتها c'était vrai. داليندا صحة فطورك انت تاني قولي لمروان راك من نيتك مروان هادي غادي غير نعاودها ce soir الناس كاع يحبوا هاد la phrase. J'ai pas trop aimé ton accent oranais, mais je t'aime quand même. Moi aussi, Miratam, je vous aime. Fatima, désolée, ما تعرفيش تهضري ب l'accent oranais. شوالا طاش نقول لك نهضر oranais كيما نبغي ça va هكا ولا شا؟ Farah, alors pardon, Katia, c'est Katia, je t'aime très fort ma chérie. Dédicace Lila et ben, l'autre prénom est parti, je suis désolée. Mouna نقسموا الورث داك الورث غير المشاكل الورث. Tulipe Noire قولي لمروان ما يزيدش يشري هذيك كل مروان restaurant. Oui, d'accord. مروان فهم déjà normalement تقولوا له directement, donc مروان ماذا بيك تبان parce que le plan, c'est que normalement مروان va me rejoindre, même الا راني بعيد مانيش في الجزائر, mais je vais appeler مروان ب un autre téléphone هكذا نديرو le live انا ومروان معاكم. Est-ce que متزوجه؟ Ça, c'est une question très personnelle, mais مازال. Tu es très belle et vivante, je t'aime trop. Merci Loulou. Alors, انت ما قدرتش même pas نقرا le profil تاعك. On est des voisins. Passe le salam à Mehdi, mon frère. D'accord, mon cher voisin. يعطيك الصحة. فتحت المراقبة رفيق لا c'est pas l'accent oranais, mais bien quand même, c'est pas grave. شكرا. Maëlle, bonsoir, j'espère que tu vas bien. Vraiment, لعبتي très fort, je te félicite. Merci beaucoup. بيلو بيل تعجبوني بزاف انت ومروان يعطيك الصحة خويا. مدني والقبايلية تهضري شوية خويا. Alors, دقيقة ما تحركوش, on va la petite surprise. او هنايا هذا شكون؟ Bon قول لهم مساء الخير. Je sais pas اذا راني. كتبان راكم تشوفوا في مروان، الا راكم تشوفوا في مروان faites برك un commentaire parce que معانا اليوم. Alors شهرزاد. صحة فطوركم. ومروان يقول لكم صحة فطوركم الا ما كنتش تسمعوا. داني نبان كبير ولا صغير، je sais pas. راك تبان très bien، راني نشوف في l'écran راك تبان très bien. دوك نبدا نشوف les commentaires، نقول لك راك تشوف هكذا. Je peux pas lire les commentaires، c'est ça problème. معليش، انا راني نقرا لك. انا نشوف القلوب donc ça va، ça va. كاين. Alors, Esma, je t'aime très fort moi aussi. Amina, votre jeu est super. يعطيك صحة، صحة فطورك. إلا عندكم des questions pour مروان ومعايا تاني، donc n'hésitez pas. Merci. Sarah Mahieddine, t'es oranaise ou bien algéroise؟ Alors, je suis à moitié kabyle, à moitié sétifienne, donc من الجزائر ماشي من وهران. حسام اللي كان يقول لك عبد القادر secteur هذه c'est تحت المراقبة. او مروان اي tulipe noire شافاتك مروان، ها خلي ال comment. راك تبان. Alors تشوفوا فيا j'espère. عم يشوفوا فيك. ريما ديب تقول لك salut مروان. مداني نشوفوه، عم يشوفوا فيك، c'est bon. I like your role, merci. Nissa, gros bisous. Alors, je ne suis pas le feuilleton, mais j'ai adoré ton rôle dans Fatima. Merci, يعطيك الصحة. أم البنات، أنا مريم من تمنراست. أوه، ناس تمنراست. نسلم عليكم très très fort وصحة رمضانكم. شهرزاد صحة فطورك. Merci نسيبة. امين، vous êtes une fille qui respire. راك سمعت شنو يقولوا عليا مروان، ça fait plaisir. غادي نديفوندي عليك، t'inquiète، انا هنايا. اه هنايا. Alors, Mélissa, تقول لك yo مروان، je t'adore vraiment, passe-lui le bonjour. راني قلت له ميليسا. Bonjour ميليسا، صحة فطورك. مليكة يعطيك الصحة، merci. Tulipe noire داك الزين، انا تاني وهرانية. Ben ça fait plaisir، سلمي لي على ناس وهران. قولي له روح الامينة تزعف عليك. يا مروان، déjà قول لهم شكون tu préfères، شكون امينة ولا سارة، لازم يفهموها. شكون هاد دوكا ال live تاع سارة؟ سارة كي نديرو في ال live تاع امينة تقول لي. والله ما تحشم، شتو شو يقول؟ او يقول في ال live تاع سارة يحب سارة، بصح في ال live تاع امينة يحب امينة. معليش، هادو هما اللي يحبوا les restaurants، هادو. بين نارين، واش راح يدير مسكين. موحا يقول لك salut، désolée، je te connais pour la première fois. C'est pas grave ناسو، ميرسي. فرح كبداني يقولوا ينقص من الماكله، راك تسمع، نقص من الماكلة مروان. صحتي خلوني جاني شوية كاع ها. شيان والله غير شيان، عبالكم مع رمضان انا ما عقلتوش كي راني نشوف la vidéo، شوفوا شوفوا شيان كاع مسكين. Salutations Sarah. خلاص حبست، c'est bon. Merci Hakim, salutations, un grand bonjour. Je suis la fille Mustafa, oui, mais je dirai pas qui. Salut Marwan et salut Shahrazad, صحة فطوركم تهبلوا، je vous aime. من طرف إيمانيتا. مروان تعجبك أمينة في الصح؟ هيا قولهم قولهم. واش قالت لك؟ قالوا لك est-ce que تعجبك أمينة في الصح؟ Bien sûr يعجبوني كاع، كي امينه كي زهره كي معنا. Bon، نكوبيو parce que ما يصلح لوالو قدام ساره يقول لي تعجبني امينه، يبهدل السيد هذا، والله غير يبهدل. Alors Tulipe noire، encore une fois راني غير نقرا les messages تاعك. مرحبا بكم في وهران، ميرسي. ان شاء الله la prochaine fois نجوزو تعرفي تكوني الاولى اللي على بالك. ولاد السر سعيداتي سلام، عجبتيني، يعطيك الصحه، merci beaucoup. رندا، on veut connaître la fin. C'est bientôt la fin, ما بقى والو، تبعوا، vous allez tout connaître. Myriam Amrani, thank you, merci beaucoup. Les pharmaciens, on vous embrasse très fort. Radio خداع، tu as volé ma brosse à dents يا الخداع، قول لهم بلي انت خداع. قلت لهم بلي هذيك الكذبة بيضاء، الله غالب، سرقه بيضاء هذه، ماشي كيف كيف. سرقه بيضاء قال لكم. هذا ما كانش بهم هذوما. Oui. المشاكل. Katia Ferraj, ravie. Katia, je vous adore tous les deux. On t'adore aussi, Katia. Rima Maria, يعطيكم الصحة. Bonne continuation. Merci beaucoup, أختي. وسيلة, les belles-sœurs راهم يقولوا سلمي بزاف على حسن. D'accord, je ne manquerai pas. هاجر إيمان يمي راح لي كلش. Lamia, excellente série, merci beaucoup. Selma, un couple magnifique, الله يبارك, de ma part et de la part de Soumia, ma cousine. C'est pour quand le mariage؟ سقسوه هو هاد السيد، سقسوه. قريب قريب، في la deuxième saison تشوفوا le mariage. اه oui. فايزة سلام عليكم. ريح ما تسبويلي نتايا، تسمى قلت لهم باللي ما تقولش، اسكت. قريب قريب. Alors, perle de mon mari, bien sûr, il est algérien vicieux. Ah, voilà, لا، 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 لا. شوفي، les Algériens عندنا كاع des défauts, hein, qu'on soit algérien ولا étranger. Y a des étrangers vicieux, il y a des Algériens vicieux, mais حنا on est algériens. Et أنا j'aime bien, je suis assez fière de l'être. Et كي نكون à l'étranger, j'ai pas honte de le dire, والحمد لله. Mais عندك الحق, il y en a شوية شوية. كي البنات كي الرجال, entre parenthèses. Par exemple, Amina. Alors الله يبارك الياس، انت اصلك من وهران؟ لا لا، اصلي ماشي من وهران، من سطيف ومن بلاد القبايل. حسام محرز مروان، قول الصح، تتكيف ولا لا؟ لا، شو ديك la question؟ وانت قلنا الصح، واش دير في حياتك؟ مهبوله بلا كارطه، هذا nom de profil، الله الله. Merci beaucoup, c'est très gentil. عجبك الغول تحت المراقبة، ça fait plaisir. Si là, في les filles des مصطفى، oui, désolé, او يروحوا les messages. نسيتو le générique. كيفاش نسينا ال générique؟ نعرفوا le générique. غني لهم le générique مروان. كي يا زمان، bon ما عنديش la كي يا زمان وفضح السر خليه يبان. خاطينا سارة جابونية، ما كان والو. Feriel, Sarah et Marwan, je vous aime tous les deux. Merci beaucoup. Rima حفطورك Sarah et Marwan, c'est gentil. Zineb, vous êtes très belle. Merci اختي. نسرين، مروان مسكين وقع من ما بين نارين. دبر راسو، normalement يخير عبالو شكون. شكون خيرت؟ شكون خير؟ انا ما خيرتش، واخا بلي خيرت. كيفاش هادي شكون ما خيرتش؟ خير شكون، امينه ولا ساره؟ ايه. ساره، c'est normal. وعم بالك قلنا لك في الصح، ما قلنا لكش est-ce que تخير شيرين ولا شهرزاد، شو الاخر؟ امينه ساره، c'est bien sûr ساره. Merci Sabrina, magnifique couple، تتوالمو، يعطيك الصحة. مروان شينت يا عمري، شتو واش دار فيها رمضان ها. لا لا. Coucou Chara, merci Selma. Eh, on a fait le même lycée. يعطيك الصحة باش تفي gros bisous, souvenir من lycée. Rania, je veux juste dire que t'es ravissante. Merci. شكون الكبير، مروان ولا سارة؟ شكون تسمع في الطول؟ في الطول كبير عليا، même كي لبست les talons كان كبير عليا، et c'est rare parce que je fais 1m78، تما la girafe. Je t'aime beaucoup Shahrazad, merci beaucoup. هتان المطر، ah oui راح كلش. هند هندو، صحة فطوركم سارة كينا، سلمي على ماماك فريدة. OK، وعلى بابا شكون، حسن ولا كريم؟ Ça dépend. محمد نيكوتين il a le droit à 4. شوف ما ندخلوش في débat واحد اخر. مارينا bonsoir، نحب شت كيفاش قالوا لك عندك أربعة أربعة، إلا قبلت الأولى وال deuxième troisième ومن بعد ساهل. Tu as dû prendre des piles Duracell au فطور. Eh oui, انا à la base هكذا، شغل l'énergie ما باش منين نجيبها، واقيل زدت في باسينه تاع Red Bull ولا je sais pas كيفاش درت، mais c'est comme ça. Tu joues vraiment bien. Merci Amira. Anis, Marwan restaurant, Hassan cigarette, Amina Alger Labo ورحيم chewing-gum. كل واحد عنده حاجة تاعو. وسارة واش عندها؟ قلنا. ياسمين، مروان جيب لنا هذاك le regard تاعك اللي يشوفوه كاع بنات l'Algérie، يو يدوخو كي يشوفوه. دير لهم le regard هذاك. يا هيا. ما فهمتش انا regard، bien sûr, mais bon هذيك. صحيت، le regard اللي يدوخ البنات. قال لك مدني بالجوجي، سلمي لي عليه، راني سلمت عليه. Princesse, je t'aime aussi. ريما مسكين مروان غلبو رمضان. قلت لك بانت عليك. الياس aujourd'hui c'est la dernière séquence، راحت لي. Ouh là là, les messages امي يقلعوا. Couple هايل Elina, merci beaucoup. Sofiane Aïtider, je te préfère en mode blonde et le mec, faut qu'il arrête de toucher ses cheveux. Ah, هذه قولها له ليه بيناتكم. حكيم حكيم، يا مروان un conseil, choisis Sarah. Eh, voilà, merci beaucoup، يعطيك الصحة. Voilà, تسمع؟ تبع les conseils، تبع هادوما c'est اعزائي المشاهدين اللي يعرفوا ساره bien وعلى بالهم بلي تليق لك ساره وما تليق لكش امينه. Alors مليكه اغاب، يعطيكم الصحه، merci beaucoup. زوزو، مروان قرا معايا. زوزو قرات معاك وحده في Salut Zouzou, j'espère que vous allez bien. او قال لك salut, j'espère que vous allez bien. Cilia, si tu es vraiment kabyle, alors parle-nous un peu kabyle. اشو امي، شوفوا انا نقول لكم la vérité, c'est malheureusement un des plus grands regrets, c'est que كاع ma famille maternelle يهضروا قبايليه top، وانا باش علمولي ما علموليش bien. Donc je comprends شويه، بصح y a beaucoup de mots اللي ما نعرفش نهضر بهم et c'est تبهديله. وواش تحبوا، ماذا بيا نتعلم، وحتى دوك مازالني نهبل في ma maman باش تعلم لي. Donc voilà، بلا زعاف، au contraire، normalement واحد ما يزعفش mais يعاون. Donc تحبوا تبعتوا لي des cours en kabyle، مرحبا بهم. Liloucha, merci, je t'aime beaucoup aussi. Rabès, je vous adore de Bruxelles. Salut! Mais dégoûté de suspecter que tu es la fille de Hassan. Peut-être, je ne sais pas. Gros bisous Bruxelles و شبعوا les gaufres في خاطري s'il vous plaît. Amal Harkat, bisous Yacoub et Shahrazad. Merci Amal Harkat. أو قال لك merci مروان et merci de ma part. زولي سارة، نحبك يا أمينة توالم. قالت لك أمينة توالمك خير، معليش، c'est pas grave. من هدية. وحدة j'ai oublié le nom، طلع لي. زوزو، مروان راه يسلم عليك عليك شابات، ما باليش شكون. Fleur rouge، salut Fleur rouge. Sophie, alors Nissa Nour, merci beaucoup. Cyril Khawata, bonne continuation. Merci Soussou. Tulip اختك من سارة ومن أمينة، راني هنا. اي Tulipe Noire، مروان اي معاك، donc دبر راسك. امين امين، ça pas, je vous jure, ça passe trop vite, je suis désolée. Neila, vous êtes trop mignon. يعطيك الصحة, merci beaucoup. Adriana Charazed, ma mère dit que tu es trop belle. Merci, mouah, gros bisous. Bibiche, j'espère que vous êtes top mignon, الله يبارك. Merci. Charazed, bravo. يعطيك الصحة Lollipop. Yasmine BN, Marwan. راح لي كلش. Marie Myriam, how were you able of doing Wahrani accent? Oh my God, Papa stay. Because a friend of mine taught me how to do, even if it was really hard to follow. Dîner, je me demande, je comprendrai l'histoire à regarder le feuilleton dès ce soir. Eh ben oui, avec, en retard de 23 épisodes. Hein. كنتي fort, merci beaucoup Farah. Amira, j'adore ton style. Merci. Et Amina, elle est trop classe et je préfère Marwan مع Sarah. راك تسمع. Super. Elias Al Capone. Il y a beaucoup de messages. Ah, comme j'arrive plus, je suis désolée, mais ça faut عليا. بصح posez-moi des questions تاني باش نقول لكم. Il y a plein de secrets على la série، على ال tournage، اللي حبوا تعرفوا عفسه على les acteurs، شكون ما كانش يحفظ، شكون ما كانش يعرف يتورني، سقسوني وما نفضح شويه. هذه انا باش نعطي لكم les secrets. Alors, Linda, c'est Shahinaz de Tlemcen. Salut Tlemcen, سلام عليكم. Solo, Marwan et Sarah, ma fille adore. Ah, bah comme ils trop vite les messages, راني نراطي كلش. Anissa, bravo Sarah, tu es excellente. Merci beaucoup. Miss Dihya, سلام، أنا حنان من أوراس. سلام عليكم ناس الأوراس. Merci beaucoup. شهرزاد رضوان، شهرزاد معايا، شهرزاد واحدة أخرى، صافي زوج شهرزاد اليوم. Boudia Ferhati, si Sarah est la fille de Hassan, pourquoi Karim faisait semblant d'être son père? Mais c'est ça le problème, c'est que c'est peut-être pas le cas. Il faut aller voir, مازال les épisodes. Kenza, pardon, t'es caché où pendant tout ce temps? J'étais caché où? كيفاش j'étais caché où? ما فهمتش. منال، Sarah، على جالك وليت نحب نهضر بالوهرانية. Eh ben très bien, voilà, c'est une bonne chose. كاولا، صحة فطورك، merci انت زاده ولا انتي زاده، je sais pas. ليا ليا، مروان تعجبنا منين تقولنا نحبك يس. C'est parti encore une fois. الصوت ديالي sûrement. Sûrement. Mustafa Khouja, Mustafa, je te souhaite une bonne soirée. Randa Madanesque, tu es une fille magnifique, Sarah. Merci beaucoup. Meissa Marwan, يحفظ مليح ses discours. Gros bisous à vous de Batna. ناس باتنة الشاوية, on vous embrasse tous. Nissa, quel épisode est le plus fort en émotion? Ah, ça c'est une très bonne question, Nissa يعطيك الصحة. Je pense que c'est ouais, les deux derniers épisodes. Ah, les deux derniers épisodes, je crois. كاين l'épisode à la mort. Sarah qui تسمع la mort de son papa، شفتو كامل كي Sarah كانت تبكي. Mais il y a aussi les derniers épisodes هايلين بالبزاف، شوفوا تفهموا علاش. En train de manger des salades. اخويا واش تحب ناكل؟ كارونتيطا قال لك واش تحب ناكل؟ واش تحبوا ناكلو؟ Les salades وما ما نسمانوش، كلينا بزاف. مروان دايما يديني les restaurants, j'ai pas le choix. C'était quoi la scène la plus difficile à tourner? Alors, la scène la plus difficile à tourner, eh ben, شوفوا، نقولها لكم دوكا، بصح je peux pas vous dire trop de détails, sinon ça va être un spoil. Les deux scènes les plus difficiles à tourner, c'était وحدة مع ma maman وحدة مع مروان. Et ça va être la dernière séquence du dernier épisode. de la série. هذا ما نقدر نقول لكم. بصح من بعد كي يخلص كلش، كي يخلصوا les épisodes، نفهمكم علاش كانت صعيبة الحاله، على جالو، على جال هاد السيد. زهرة، couple top مروان et سارة، merci beaucoup. Nabila Mkhlouf, سلام Sarah. Le monde est trop petit, ça me fait plaisir de voir mes deux amis réussir. Eh, Shiraz Ramdani, اسمها هنا يتسلم عليك انت تاني. سارة بوعزيز، انتي vraie artiste. Merci beaucoup, merci beaucoup. سمحوا لي الا بكيتكم. ناس قسنطينة، une grande dédicace, une grosse grosse dédicace et de gros bisous à ناس قسنطينة، يعطيكم الصحة. نحبك وتعرفي تمثلي. Merci نينا الينا. L'étoile filante، ساره ma chérie، tu es adorable، يعطيك الصحه. كيفاش كانت la relation تاعي و bon طلعت الى انا ومروان très bien، تفاهمنا très bien من le premier jour، شبعنا ضحك، ضاربنا مرة خطره كيف كيف، هذه نحكيها لكم من بعد. Une seule fois ضربنا، بصح bien، c'est-à-dire ماشي بالضرب، بالهضره، mais après c'est rentré dans l'ordre. Et encore une fois، c'est في le dernier épisode تاع la série، من بعد تعرفوا علاش ضربنا ضربنا. كنت نعرج، حكمت مروان وقلت له هيدا تهضر معايا، هيدا تهضر معايا، نسيت كاع الوهرانيه، نسيت كلش، mais من بعد تشوفوا. زمام نسرين، gros salut d'Oran. Oran خلاص، انا دوكا وليت Oran، c'est ma deuxième maison. لازم نروحوا لوهران، لازم نروحوا نشوفوهم. وانا نجي ندير عندكم stage، ناس وهران، avant la saison 2. ماذا بيا نجي ندير stage، نقعد معاكم، نقصرو، تعلموا لي نهضر bien، comme ça on est sûr que tout se passe bien. هاني وفا، you're so beautiful، thank you so much. لينا اماني، انتي شابه بزاف، يعطيك الصحه. Moi de Constantine، انتي تاني. ناس قسنطينه دايرين حاله ce soir. يزيدوا بانوا ناس سطيف، ناس بجايه، ناس déjà بجاية تورنينا فيها، donc ماذا بكم تجوا ديروا لنا coucou. Le tournage درتوه sur Alger؟ Oui، منال ميمي، en partie درناه sur Alger، ودرنا تاني كيما كنت نقول دوكا une partie في بجاية et une partie في وهران، اللي راح justement مروان يتورني تما. Enfin انا تاني، parce que كنا في، هاك فاهم، كنا في وهران. غادتني بزاف منال. Eh oui، eh oui، ومازال مازال. Massiva ou est-ce qu'en tournant les scènes, vous avez influencé à mettre ensemble dans la vraie vie؟ Alors non, parce qu'on est de très très bons amis dans la vraie vie. On s'entend super bien، الحمد لله. Et chacun a sa vie de son côté. Et dans le feuilleton, on a une vie commune. Voilà. Sonia، Sersora et Marwan، qui avait le plus de mal à se concentrer؟ Ni هو ni أنا، ça va، كنا bien. Ça va, tout se passait bien normalement، الحمد لله. Eh non, franchement bien. كنا نريبيتيو بزاف avant de tourner, donc concentration ça va. Ah si، بالك انايا شوية، parce que justement comme كنت نهضر وهرانية، c'était pas évident. Donc du coup il fallait traduire، il fallait نقعد نخمم لها، ساعات نغلط نهضر ب l'algérois، donc à chaque fois il fallait نعاود نكونسونطري bien. Hanan، je suis là de Bjaya. Merci Hanan. نور الهدى كرميش، سرسوره ديالي، اي درت حاله la phrase هادية. سرسوره ديالي. Alors زوزو، مروان tellement t'as mangé تقوشي زدت في العام، ياكل بزاف مروان. Appel en attente، نعيطولو كي يولي مروان نعاودو نجيبوه معانا. Alors salut شهرزاد، عندكم، désolée رانيا، راح لي ال message تاعك. Je te passe le salut de Tizi، ناس تيزي، je vous embrasse très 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 fort. Bella، I really like you, you're so wonderful, both of you. Thanks a lot. Luca Rosette، صحة فطوركم de Constantine. صحة فطوركم، je vous adore، انتي ومروان. Merci beaucoup. Mélissa، salut tout le monde, vous étiez formidable. Bonne continuation, bisous. Moi, des fous rires durant le tournage. Oui, un fou rire. Alors، هذه لازم نحكيها لكم. شتو هذيك la séquence وين انا صدمت في البيرو تاع حسن وقلت له ماما خط احمر، هاني نقول لك ونعاود لك. في هذيك la séquence، سي مروان كان يهد كي امينه زعما هضرت معايا وقالت لي هذا بيرو كامل، واش حسبه روحك quelque part. مروان كي جاوبها، في عود ما يقولها je te permets pas تهضري معاها هكذا، وكان sérieux، على بالكم silence، رانا نتورني وانا زعما راني غادني الحال، راني حابة نبكي، ماني زعفانه، ومروان يقولها je te promets pas. يا طرطقنا كاع بالضحك، من je te permets pas دخلنا je te promets pas، حنا كامل طرطقنا بالضحك، كي حسن، كي امينه، كي انا، كي مروان. C'était super drôle et c'était la première séquence تاعي اللي تورنيتها. Voilà pour le souvenir. Alors, Milia Bacha, la scène de ta mère qui ماتت, je sais pas de quoi tu parles. Il faut voir les épisodes. حبيبة باتمان، أنا فيروز ولاية شلف، شلف 02. نسلم عليكم بالبزاف، صحة رمضانكم. Bravo, faites un régal tous les soirs. Merci, c'est gentil. Abd Sattar Ali Lis فطورك, merci beaucoup. Sheima Shahrazad, j'ai un pressentiment que vous êtes la fille de Hassan. C'est possible, je sais pas, il faut voir. Je suis oranaise et toi Marwan, je peux. Merci beaucoup. Ninis راح لي ال message. نحبك وسلمي لي على شكون، je sais pas، راهم يروحوا. Alors, Zora, vous jouez dans les scènes pleines d'émotions, mais malheureusement, on ne trouve pas beaucoup encouragé toutes les. Le message est trop long, سمحيلي, j'ai pas pu le voir. Tina, Sarah et Marwan, vous étiez au top. Merci beaucoup. يعطيك الصحة أختي. قولي نحبك منال من الجزائر العاصمة. نحبك منال من الجزائر العاصمة. Du top au top Sarah, spontanée. يعطيك الصحة. Sunshine Mimi, vous êtes adorable. Merci beaucoup. عطيو لي des questions تاني ولا راني حابة نعطي لكم عفايس اللي ما كنتش حتشوفوهم في la télé. بجاية روزماري، مرحبا بك. Aïda de Constantine. Constantine loves you. Eh ben, je vous aime aussi. نحبك بزاف. Merci Nina, je crois. الزهرة، انت dans le film كل يوم، ماشي بنت كريم، بنت je sais pas. جيجل، سورايا زياني، صحة فطورك. Merci beaucoup. Emma Lamar، مسكيكدا. اه سكيكدا. مساء الخير، مساء الخير tout le monde مسكيكدا. Yasmine, est-ce que la fin. Désolée. Coucou, bisous d'Oran. Coucou Amira, merci beaucoup. نسيمة بوتشيش، الناس دارت العجب وما دارتش فيديو على المباشر. Et alors، انا حبيت ندير فيديو على المباشر. Et alors, et alors، كل واحد حر اختي. Enfin bref. Amine, voilà, tu as une tête que je pourrais éventuellement supporter toute ma vie. C'est un compliment. Merci. Fita Benaman, صحة فطورك, merci beaucoup. Flat de Alger. Ok. Amel, je t'admire comme artiste. Merci beaucoup. Chara, bon courage. Ton premier rôle ou bien tu as l'habitude de filmer? Non, j'avais déjà tourné des sitcoms, تحت المراقبة la saison 1 et la saison 2 هاد العام, et dans quelques projets cinéma, mais c'était mon premier rôle في دراما تاع الجزائر. Donc حاجة مليحة et نقولوا le rôle important الاول تاعي هذا هو. Sefiou, bonne continuation, vraiment belle. Merci beaucoup. Yuya, t'étais formidable. يعطيك الصحة خويا. Lovely girl, je te passe mes salutations من مستغانم. Merci ناس مستغانم. وصلي les bêtises اللي درناهم في ال tournage. Les bêtises اللي درناهم في ال tournage. ضحكنا، واش درنا؟ Les bêtises، والله غير كنا sérieux بزاف، ما درناش les bêtises, c'est dommage. شوشوري، ما نحبك انا تاني. سابين بابيا، Galma, Rosa Bio, t'es magnifique. يعطيك الصحة ناس Galma, je vous embrasse. Qu'est-ce que cache Farida à Sarah? Nissa, قتلتيني ب les bonnes questions, يعطيك الصحة. Alors, oui, Farida cache quelque chose à sa fille, mais c'est peut-être pas اللي راكم تخمموا نتوما فيها. Donc, زيدوا تبعوا تعرفوا واش راهي دير فريدة واش تخبي لبنتها. اناستازيا، راكي ربي تقلب، صح، تسمحي لي ما قدرتش نقرا. شهرزاد، خليتي حلوه، ماركيتي ب les messages دياولي. سينيوريتا، راني قريتو، ها gros bisous. بيبا بشرى، كاع حابين نعرفوا la suite تاع le feuilleton. ايه، تبعي دوك تعرفي. Lamia, coucou de Grenoble. Salut tout le monde de Grenoble. Je vous embrasse très fort. Franchement, le film réussi. Merci beaucoup, Hasna. Dami, le tournage était facile ou difficile? Honnêtement, il était à la fois facile et difficile. Difficile, deux choses. La charge de travail, c'était très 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 intense. كنا نتورنيو non-stop, séquence مور séquence, séquence مور séquence et très tard. Et حاجة الثانية اللي كانت شوية difficile, c'est le fait d'essayer au mieux نهضر باللهجة الوهرانية. C'était un peu dur, mais الحمد لله. اسماعيل معجب في السيناريو وين كان، سمحوا لي. Chérie, je t'aime dans la série تحت المراقبه. Merci beaucoup. هشام، le rôle عجبني في تحت المراقبه. يعطيك الصحه خويا. كرميش احلام، صحه فطورك. مسكيكدا، نموت عليك انا تاني، نموت عليكم كامل. L'Algéroise, je te kiffe, j'aimerais trop un rôle comme le tien. إن شاء الله, j'espère pour toi. Nissa, est-ce qu'il y a une deuxième saison? Bonne question. Normalement, oui. بصح ما عنديش plus de détails. En début d'année, إن شاء الله, تعرفوا. T'es super, ne change pas. Merci beaucoup. محفوظ مستوى تاعكم تاع تمثيل والو. Merci خويا. ماجدة non شهرزاد حكي لنا شويه على الكواليس. Mais justement عطيو لي des questions باش نقدر نقول لكم الكواليس واش فيهم. Eh oui. D'après le résultat ADN, t'es la fille de Hassan. Ah, عبالكم la science ساعات ساعات وهذا ما نقول ومن بعد ساهل شوفوا تعرفوا. صحة رمضانك. Merci beaucoup mademoiselle دينا. كنت جبتي عندي تعلمك تهضري وهرانيه. Eh oui, ما كنتش نعرفك من قبل mais نجي, y a pas de problème. سارة صحة فطورك. Comme les filles algériennes, je vous aime, merci. جلال صحة فطورك انت تاني. Clair de la lune, est-ce que حسن هكا في الصح? Ah non, ah, très très bonne question. Alors لازم تعرفوا حاجه، حسن اللي راكم تشوفوه في la télé اللي الناس كامل يهضروا عليه باللي واعر وستوت ويدو خامجه, je sais pas quoi, je sais pas quoi، في الصح حسن le comédien, l'acteur، ناس ملاح بزاف. شوفوا شبعنا ضحك معاه، انسان متواضع، très gentil، يقصر، يضحك، très sérieux في les répétitions، يمد des conseils parce que هو عنده une carrière الله يبارك، هو لعب في السينما، لعب dans plein plein de films et d'ailleurs جاز في ال festival de Cannes هاد العام. Donc vraiment ناس ملاح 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 بالبزاف، rien à voir avec حسن اللي راكم تشوفوا فيه في la télé. سوسو نسرين عجبني بزاف le rôle تاعك. Merci beaucoup. فتحت المراقبه, c'est gentil. اناستازيا علاقتي مع حسن في الفيلم تتحسن ولا لا؟ لا ايه يا ودي حت ما نقدرش نقول لك، لو كان كنت قادره نقول لك نعطي لكم بزاف les informations, mais tant que مازال ما خرجوش les épisodes نخاف نقول لكم حاجه ومن بعد تدور عليا. Alors امنيه اميره, salut, bisous عليك, merci beaucoup. سفيان عجبني بزاف le niveau تاع التمثيل، يعطيك الصحه خويا سفيان. فاتحه برافو ساره, merci beaucoup فاتحه، يعطيك الصحه. ميسا زيناتي صحه فطورك عمري، ميرسي. موح نيكوتين, concours de grimaces, voilà. سينيوريتا بكيتي في ال tournage ملاعيه ودرت راح لي ال message. ناينة عمارة, alors Sarah, tu es la fille de maître Abdallah? Ah, ça c'est une bonne question. Est-ce que je suis la fille de Abdallah, de Hassan ولا de كريم؟ او زيد بان واحد capable يبان واحد اخر. يا واش دارت فريده ماشي انا. اسماء كحلان, tes cheveux, dommage. Eh oui, ben non, mes cheveux قصار قصار، il fallait نقطعهم parce que هرتهم العام اللي فات. لياس الكابون صحة فطورك. شكون l'acteur اللي تحبيه في الخاوة وفتحت المراقبة؟ Bon courage dans ta vie professionnelle. Alors l'acteur, شوف, honnêtement, les acteurs في الخاوة كل واحد كان هايل fort, ils sont tous هايلين. حسن قلت لكم c'est parce que الله يبارك شغل il a un talent comme personne, c'est un excellent acteur, donc oui, quelque part هو c'était un exemple. Et في تحت المراقبة je dirais Abdelkader Secteur. Abdelkader Secteur et Morad Saouli, les deux, des acteurs forts. عبالكم يا ما كاش نهار وين تورنينا بلا ما طرطقنا بالضحك، هبلونا هبلونا، كانوا دايما متنا متنا بالضحك مع عبد القادر سيكتور et مراد ساولي. Alors دنيا شكون كان قريب ليك من الفنانات والفنانين اللي مثلوا في الخاوه؟ Alors il y avait مروان كنا نفهموا بالبزاف. امينه تلاقيت معاها quelques fois, très bien. منال كنت نعرفها bien avant، وباش نعطي لكم حكايه صغيره، انا ومنال نتعرفوا ça fait très longtemps، عرفتها يا 8 سنين à peu près، كنت غير كيما بديت وهي تاني كانت je crois مازال ما بدات في التمثيل, donc j'étais très proche d'elle. Yasmine, ma cousine, coucou incognito, comment tu as fait pour pleurer pour de vrai? Alors, كيفاش نبكو في الصح؟ Parce que حاجة صعيبة للممثل باش يبكي، mais je pense que c'est une question de concentration et شغل لازم vraiment الواحد يحط روحو في بلاصة العبد هذاك et voilà. شغل ما نقدرش نفهم كيفاش، mais vraiment كنت نسي نخمم كيما ساره، نسي نيماجيني بلي انا ساره تاع الصح ولي mon père صح مات باش قدرت نخرج une émotion. Vraiment, l'essentiel, c'est تنساي بلي انتي شهرزاد وديري في بالك بلي انتي ساره, point barre. La scène que tu as tournée quand tu as perdu ton père, elle est très touchante. Merci beaucoup, Massiva. هيلينا صحة فطورك de بسكرة، salut. سوسو صرصورة، tournage عجبك في تحت المراقبة ولا في الخاوة؟ Honnêtement, les deux هايلين، بصح les deux عندهم deux styles différents، واحد comique واحد دراما. تسمى les deux عجبوني، mais je pense que اللي عجبني الكثر باش نكون صريحة معكم c'était الخاوة، parce que كانت حاجة جديدة ليا. دراما في التلفزيون الجزائري كانت حاجة جديدة، donc عجبني بالبزاف. La couleur des cheveux اللي تخرجي عليك c'est bien اللي كنتي دايرتها في l'année passée في تحت المراقبه؟ Oui, كنت روجيه بصح كرهت. Arslan, félicitations pour le résultat, vraiment chapeau. Comment tu vas savoir pour que Hassan est ton père? Je sais pas si c'est Hassan, si c'est Abdullah ou si c'est Karim. تبعوا تعرفوا. La prochaine fois, je ferai partie du casting. Rafiq, مرحبا بك. Lamia, ouh, mais les messages. Coucou Sarah, صحة فطورك. اسنى دقيقة اسمحوا لي. Bon, راهي déjà minuit. Donc ما نزيد نقعد معكم شوية ونخليكم، ça me fait trop plaisir. ان شاء الله نعاودوا le live هذا à la fin de la série، هكذا نزيد نقول لكم plus d'informations. Coucou اختي، alors là شوف الا تقدروا تكتبوا des commentaires شويه قصار باش نقدر نقراهم ونجاوبكم. انونا la blanche، يو غادتني روحي من قلبي وانا عليا قسطنطين. T'es magnifique, merci. سندوس، وقتها نجي لسطيف؟ ان شاء الله كي نجي تعرفوا، نقولها لكم في سناب شات وفي انستغرام. زينوبا، je vous félicite, c'est un travail de haut niveau, merci beaucoup. Hind Drama top, يعطيك الصحة. Sabrina, Sarah, je voulais dire que tu es une actrice formidable. Merci beaucoup, يعطيك الصحة. نزيهة، ماشي des complices وانتي كنتي بنت واحد فيهم، عبد الله وعثمان. شكون عثمان؟ اه عثمان، اه je sais pas، شوفي تعرفي. ليليا alors امينه بركان، ديري liner يجيك fort. اه liner، اه ها ها هاوليك. T'es où maintenant? Amel Harkat, je suis en Suisse. Ziani Sherif Hajar, Amina vous a donné quelques astuces de maquillage puisqu'elle est youtubeuse. Oui, Amina Chirine de son vrai nom est youtubeuse. Je n'ai jamais demandé de conseils à Chirine, mais je sais qu'elle fait du super bon travail. Donc, غير تبعوا les vidéos تاعها parce qu'elle donne des conseils top. Selma, j'ai découvert vos talents d'actrice dans حكاية فايتة. حكاية فايتة. Je crois pas que c'était moi. Nihouda, c'est quoi ton snap? Shahrazad 96. Shahrazad 96 collé. Sarah, c'est la troisième fois. نكتب لك t'es adorable. Merci beaucoup Sarah. Gros bisous، نحبك انا تاني. Amira, bravo. يعطيك الصحة. بركة أيمن, je peux faire connaissance. انا نديرو connaissance الغاشي كاع ensemble. You are talented, إن شاء الله an international career. Thank you, I hope so. From Canada. Bisous. ليليا امل، معاك ليليا من مسيله، مساء الخير الناس مسيله. هنا من تيزي، هانا مساء الخير. لميا، la dernière fois que je t'ai vue au lycée عافيه، ça remonte à longtemps. Eh oui, قريت في lycée العافيه les mesdames et messieurs, oui, قريت في lycée تاع العافيه. Salut, moi درساف de عين ميلا، حبوبه ديري لي dédicace وراني نحبك. Dédicace Miss espagnol. Tu peux rester un peu plus si tu veux. Merci الجزائرية وان. Je pense que نزيد نقعد شوية, y a pas de souci. أنا أني هنا، أني معاكم. Nawel, il faut dire que cette histoire m'a touchée. Je suis très contente. Tinou Tina, je t'adore beaucoup plus تحت المراقبة. Eh, c'est cool, c'est un avis. يعطيك الصحة, merci. Coco Diamant, coucou Shahrazad, on t'aime. Merci أنا تاني je vous aime. كي تلاقيتي بسارة بأول مرة؟ راح لي le commentaire. J'ai bien aimé le feuilleton. Merci Sarah Chatal. Chatal. Miss Rital Salsoura ومروان. Alors Mouna, tu es Mimi, très belle. Une voix d'une collègue à moi que je n'aime pas. Ah, dommage. Eh ben, بالك grâce à moi تولي تحبيها شوية. هانيا اسماعيلي، coucou. نينا قلبت 40 commentaires، نحبك. هاني ها اسماء دو شلغوم، اسماء دو شلغوم، راني قريتو وراني نسلم عليك بالبزاف. ها alors سوق eh ben انا ma mère زادت في سوق هراس، alors spéciale dédicace لناس سوق هراس كامل، نسلم عليكم très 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 fort. Yasmine, est-ce que tu penses que la série brise les tabous? Question de la part de mon groupe de débriefing. Alors, est-ce que la série, elle brise des tabous? أنا, je pense que oui. Parce que la série, توري un visage تاع الجزائر اللي بزاف ما يعرفوهش. N'oubliez pas بلي نهضروا على. باللي le feuilleton او يجوز في تلفزيون، في la télévision algérienne، donc كاع les ولاية يشوفوا فيه. بصح وشنو le feuilleton يهضر على عفايس اللي من بالك ماهمش يصراو في ولايات واحد اخرين et cetera. Mais la question de drogue، منال qui est une jeune fille اللي normalement تقرا في la fac وكامل، elle tombe amoureuse من واحد drogué يديها في الغلاط. Tout ça, je pense que c'est des sujets اللي يصراو بصح ما نهضروش بزاف عليهم. Et à mon avis, c'est une bonne chose كي يبانوا في la télé parce que يوريو بلي كاين une réalité، وماذا بينا نعلموا للناس وان شاء الله جيراننا، nos amis، ولادنا et cetera، بلي لازم vraiment يحضروا على روحهم et ils font très attention à toutes ces choses، وبلي l'héritage قادر، l'héritage هادوما les questions d'héritage دايما نفسدو tout ce qui est familial. Donc la famille, c'est plus que دراهم. Donc voilà، ما نساوش باللي la famille, c'est très important. Donc il y a beaucoup de sujets في la série اللي je pense c'était tabou à la base, mais لازم نهضروا عليهم، ومازال رانا بعاد على نبينو شو يصرا تاع الصح. مريم، كي تلاقيتي بياسمين اول مره عند l'avocat، كيف عرفتي اسمها؟ Parce que ما تنساوش يا اخي، انا سقسيت مروان في الحلقه اللي قبلها ولا اللي قبل اللي قبلها، كنت نقول له هضر لي على خواتاتي. Donc قال لي واسمهم وقال لي كيفاش دايرين تاني. حنا ورينا une partie برك، كان يقول لي بلي وحده صغيره، وحده طويله، وحده شعرها صفر، وحده شعرها قصير et cetera. Donc كنت على بالي شكون ياسمين. Alors والخاتم اللي جاب لك مروان علاش ما si يا اخي لبستو في ال défilé وكاع، mais ما تنساوش بلي فريده قالت له تتزوج مع بنتي كي يجوا والديك، ومازال ما جاوش والديه. Voilà. Mansef, tu peux me faire une dédicace à la famille Menadmi et Benchir. Benchir, je crois. Dédicace à la famille Menadmi et Benchir, إلا ما غلطتش، سمحولي, le nom a disparu au moment où نقريتو. Oui, t'es magnifique, bonne continuation. La prononciation algéroise تخرج عليك. Parce que à la base, نهضر هكذا على بها. Alors, تيبازا princesse، ناس تيبازا، نسلم عليكم. دال نجي عندكم، والفه نجي لل Dauphin tous les week-ends، ماشي tous les week-ends, mais au moins مره في الشهر نجي ناكل حوت في ال Dauphin parce que هايل ال restaurant هذاك. بيتا، keep going, the best actor. Thanks, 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 thank you so much. صحة فطورك انت تاني ملاك la blonde. Soraya, j'ai trop adoré, merci beaucoup. شيماء سعيدي، كيما نقول لها ب l'allemand du bist. اه désolée، راحت. Lovely نينو سارة، نحبك بزاف moi aussi. حيوتا، je vous tire chapeau. Moi je ben, merci beaucoup et je vous embrasse. J'ai pas eu l'occasion de voir la série. Eh ben il faut كاين sur la page, enfin déjà sur YouTube, sur la chaîne et sur la page Facebook. Jessica, salut Shahrazad, je suis Amel de Constantine, on t'aime et aussi et l'équipe Oppo, Inès. Merci beaucoup ناس قسنطينة et l'équipe تاع Oppo. Ryan, عييت وانا نكتب، ديري لي dédicace، نحبك ريان. Grosse dédicace ها غير ليك انت ريان، ريان، ريان 3 fois. شفت كيفاش؟ تما كي ما نقراش un commentaire عاودوه parce que كي نقراه نتهلا فيكم. رياض لاموري، الفيلم تاع الخاوه بزاف شباب، يعطيك الصحه خويا. سيلينا، من قبل راني نكتب لك سيلينا، راني قريتك، mouah، gros bisous سيلينا. لينا الخضاري، mes messages passent pas. Si si لينا، راني شفتك، mais نقصي برك في الكتيبه باش نقدر نقراه كامل. ايمان، ايمان، tu es adorable، يعطيك الصحه، merci beaucoup. جات عليا الوهرانيه، ان شاء الله نزيد نتعلمها bien. نوسا، نحبك من سوق هراس، coucou. قولي ايناس من نار، ايناس من نار، voilà. صحة فطورك، ميرسي بركة أيمن. Miss زاهية، is she nice? Elle est, alors شوفوا، زاهية هايلة هايلة. C'est une maman déjà كي تهضر معانا، مع les autres comédiennes les plus jeunes qu'elle، شغل دايرتنا كامل كيما بناتها. هايلة، حنينة، très gentille, franchement fort. باندا شهرزاد، نحبك بزاف، ديري لي dédicace روحي دعي لي. ان شاء الله، ان شاء الله اختي ندعي لك، اي حاجه، اي حاجه تحبيها تصلح لك. Mehdi Bouderbala, est-ce que ce feuilleton est éducatif d'un point de vue culturel, dans l'aspect même de notre histoire, de notre religion et jusqu'au courant du monde extérieur? C'est trop long, j'arrive pas à lire, mais je pense que il y a des limites, la télévision algérienne, qu'on ne peut pas dépasser. C'est pas notre choix, mais اللي قدرنا نبينوه، اللي قدرنا نوروه وريناه. اكرم، انا من وهران، تعجبيني بزاف، merci beaucoup خويا. بيلا la reine تاني، اسمحي لي بيلا، راح لي. بسيلا محمود رياض، tu es belle aujourd'hui, merci beaucoup. لاميا ليلي، عجبني بزاف، عرفتي تلعبي، يعطيك الصحة. Om Mohamed, tu es juste superbe, c'est gentil. Randa Khadija, je t'adore, tu es talentueuse, يعطيك الصحة. Hajar Boualek, tu es adorable et on t'aime très fort. Mouah, merci. Suzy Ziane, tu es vraiment adorable. Merci beaucoup, يعطيكم الصحة. ميسا قالوا مسلسل خاوة غادي يديروه في MBC دراما. Eh ben كاين pas mal de، شوفوا في les pays étrangers كاين، je crois في لبنان وفي مصر، je sais pas, mais ils ont eu un عطاونا de bons commentaires على المسلسل. غادا، l'accent oranais te va bien، يعطيك الصحة اختي. سيرينا، بينا مروان يكذب فين في اللوش. شوفي انتي fort، انا نقول لك انتي fort وانتم ما فهموش تحبوا. نينا، شوف مروان صاغا هي اللي توالمك، يعطيك الصحة اختي. رانا ريونا، صرصورة ديالك نحبك، يعطيك الصحة. جولدن روز، بعد دراما الجزائرية على غير العادة، نتمنى الاستمرارية، شكرا. ناس القبة، ناس القبة، eh oui، نسلم عليكم بالبزاف ناس القبة. امين باكور، راكي راضية بالدور اللي راح لي le commentaire، سمحوا لي. Lilia from Tiaret, gros bisous. Shahrazad, un spoil, tu viens quand à Split? Je viens en août. هذا ما نقدر نقول لكم. بن جوردان، bravo bravo bravo، يعطيك الصحة خويا ويرحم بوك. وشنو راح لي، سمحوا لي. Grazie Isma, grazie mille. مصباح، alors Sousoun, tu es adorable. Merci beaucoup اختي. Si vous avez des questions, n'hésitez pas. والله ماذا بيا نجاوبكم على des questions اللي نقدر. بايا، غير انا اللي ما قريتيش ال commentaire، اني قريتو. dédicace من عنابه. بايا، نسلم عليك très très fort، ناس عنابه نحبكم بالبزاف. امينه باكور، راكي راضية بالدور اللي قمتي به؟ واش هو الاختلاف بينك وبين ساره؟ هذه question شابه. الاختلاف بيني وبين ساره وشنو؟ Je pense que، كيفاش نقول لكم، déjà نتشابهوا في بزاف عفايس. Elle est très شغل elle est dynamique، نيه، تضحك et tout، بصح elle est trop fragile, elle est trop fragile. وانا je pense شهرزاد ماشي fragile à ce point, c'est-à-dire كلش تقلب في حياتها، حتعرف بزاف عفايس اللي شوكاوها déjà، بلي خواتاتها كي ما قبلوهاش شغل مسكينه تبريزات. انا ما شكيتش لو كان يبانو خواتات اللي ما نعرفهمش وما يقبلوش بيا، الله يسهل، شغل كل واحد حياته. Donc je pense que la différence, c'est que elle est très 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 fragile par rapport لشهرزاد, et les points communs, elle est نية et en même temps dynamique كيما راكم تشوفوا بعينيكم. فاتحة من مستغانم، مساء الخير فاتحة. ليلى زيغيغي، مروان بينا يملك في الاخر ويرجع لامين يرمي لي الماء في الاخر. كابابتو يا اختي، كابابتو كابابتو، tout est possible. Kautar, t'es vraiment magnifique. Aurais-tu une idée s'il y aurait une deuxième saison de الخاوة؟ إن شاء الله, j'espère, je croise les doigts. Je ne suis pas sûre, mais normalement, كاين. J'espère. يعطيكم الصحة. حابين نفهم هاد les petits visages هادوما اليوم زعفانين parce que ما قريتش les commentaires تاعكم، سمحوا لي، c'est pas de ma faute. ديروا live وتشوفوا كيفاش راهم يطلعوا les commentaires. Que fut ton moment fort durant le tournage et celui qui a? Mon moment fort أو dans ces deux moments forts بالبزاف، راكم تشوفوهم في les derniers épisodes، واحد مع ماما واحد مع ما نقدرش نقول لكم، ومن بعد تشوفوا تفهموا. في une série qui honore l'Algérie، الخاوة، يعطيك الصحة، merci beaucoup. حنان من حاسي مسعود، مساء الخير حنان. احمد عز الدين، انا غير نتفكر l'action كي سمعتي ب le décès تاع ton père. Merci، يعطيك الصحة خويا. Scarlett, les tests peuvent. Mustafa, oui, quelle sera ta réaction quand tu le sauras? Eh ben, tu le sauras quand tu regarderas la séquence. Hein? Sarah Minsouche. Eh, طويل le commentaire. J'adore le fait que le film. سمحي لي ما قدرتش نقراه. سلام ساره، علاش ديروا لنا هاك الحلقة تكمل بالخف؟ اودي انا مازال même pas ما شفتهاش الحلقة تاع اليوم. لميا الخاوه، alors il y avait une question، سمحي لي ما قدرتش نقراها. Sur Instagram, je l'adore Shahrazad. Merci. Insta Manal, s'il te plaît. Insta تاع Manal. Ah, je sais pas. سمحوا لي، je crois pas qu'elle a Instagram public. لازم نفيريفي ولا نلقاه نكتبو في الانستغرام تاعي. بشرى، والله t'es trop belle. Merci beaucoup اختي، يعطيك الصحة. S'il te plaît, ne parle plus oranais. معليش. C'est pas grave, je vais quand même parler oranais. غير انا اللي ما قريتيش les commentaires تاعي. ليديا نيلي، راني قريتو، نحبك بزاف ليديا. سلام ساره، علاش ديروا لنا هكا الحلقة هذا؟ قريتو déjà. سرسوره، حبيت نقول لك باللي تتوالموا بزاف، يعطيك الصحة بيلان سيرين. اسمو le film ونجوز؟ ماني فاهمه والو. Alors مسلسل واسمه الخاوه، ويجوز في يوتيوب ولا في la page الخاوه sur فيسبوك. زيداني، le dernier commentaire اللي قريتي ما قريتيش، الله يسهل. ميرسي زيداني رامي، الله يسهل انت تاني، يعطيك الصحة خويا. شوالا ايمان شوالا. Alors رانيا، bonsoir، مرحبا بك. شيبان اسيا، صح ماماك راح تموت؟ Je ne sais pas du tout، ما على باليش كاع على واش راكم تهضروا، parce que كاين بزاف صوالح غادي يصراو et c'est pas forcément حاجة اللي في بالكم، غير تبعوا تشوفوا، كاين بزاف les surprises. كونتيسا، سلمي لي على مروان. OK، من سطيف، سيرين من سطيف، سلمي لي على بلادي، على ولايتي، ماشي بلادي الجزائر. Fleur du jour, Soraya de Constantine. Mouah, gros bisous, merci beaucoup Soraya. عقون هذا من قبيل وانا نكتب عييت، اني قريتك عقون. Mouah, gros bisous. ميو t'es si belle. مراد بسكرا، شخصيتك في تحت المراقبة طورت؟ Oui، طورت بالمسمومة المسمومة، mais مغرمة بالسي عبد الله. وكان لعبت le rôle تاع امينه يخرج عليك. Ah bon؟ Merci، je sais pas، انا والله ما على بالي le rôle اللي يجي، l'essentiel حاجة جديدة نحب نديرها. كيكي، you're absolutely amazing، thank you dear. جاسمين ياسمين عرسقي، احكي لنا موقف في التمثيل خاوه من بومرداس. واش نحكي لكم؟ J'ai pas très bien compris la question، كنت تعطي لي تفاصيل نقدر نجاوبك. Tu es de quelle origine؟ Nadja, algérienne, à 100% algérienne. Papa من سطيف و maman من بلاد القبايل، من ميشلي plus précisément. بلا سكوان، نحبك بزاف، merci beaucoup، يعطيك الصحة. خولة خولة، تهبلي ma chérie، bonne continuation، يعطيك الصحة اختي. Rima Rahmani, est-ce que tu as d'autres projets prochainement؟ Bisous de Sétif, bisous de Sétif d'ici aussi. Pour l'instant, لا لا, mais dès que تبان حاجة تعرفوا sur Instagram et sur Snapchat. Qu'est-ce que tu fais en Suisse؟ Je travaille, Liliane. حميدة، سلام، صحة فطورك من الجلفة، يعطيك الصحة. هاجر بوعلاق، سلمي لي على مروان. D'accord, y a pas de problème. Lilou, est-ce que c'est vrai l'histoire inspirée du feuilleton libanais؟ والله ما على بالي، انا d'après واش سمعت انا je sais que c'est سارة برتيما هي la scénariste، هي اللي كتبت المسلسل. الى y a une inspiration من حاجة واحدة اخرى، انا jamais ما سمعت بها. المرة الاولى اللي قريت سيناريو c'est كي سارة جابته. Alors Miss كوزال، hello شهرزاد، I am نورها، I love you so much، يعطيك الصحه، ميرسي نورها، نورهان j'imagine، ماشي نسيتي ان. غربي Shahrazad, bravo, vraiment un très bon rôle. يعطيك الصحة, c'est très gentil. Lily, s'il te plaît, j'écris depuis commencer, je suis Lilia. Il y a une autre qui a le même nom que mon ami. Nous sommes de Tiaret. Lilia de Tiaret, je t'embrasse très fort. Sarah, non, ouh, les messages. À la base, je regarde la série, mais je t'ai découverte, tu étais la meilleure actrice. Merci Nesma. Vous êtes adorable et magnifique. يعطيك الصحة. Peyton, merci Peyton. نور الهدى، ولا غير دور جيتي هايل، ميرسي، يعطيك الصحة. أفضل مسلسل جزائري أرشيميدس، شكرا. ملي y a vraiment une deuxième saison؟ ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله y aura une deuxième saison، ça dépend de vous. إلا عجبتكم vraiment، demandez une deuxième saison، نديرو لكم une deuxième saison. Tu es d'origine de Tizi؟ لا لا، ماما جاية من ميشلي وبابا من سطيف. عييت وانا نكتب. نوسة منا، راني هنايا. Mon nom de Facebook، هاني قريتك ونسلم عليك بالبزاف. سارة، يعطيك الصحة، شكرا. رانيا، bonsoir ma belle. Donc, merci beaucoup, c'est très gentil. Linda, la couleur de tes cheveux durant le film؟ هدية بصح un peu plus clair. حنبوك مروان ديني نشوف خاوتي، حنبوك مروان ديني نشوف خاوتي، هاني عاودتها غير على جالك. ارشيميدس افضل مسلسل، شكرا. رقيه، رقيه من سكيكدا، مساء الخير، نسلم عليك بالبزاف. حميد بوبكر، نسلم عليك aussi، bonsoir، صحة فطورك. زينب، une série هبال، la meilleure jusqu'à maintenant، شكرا. دانيا، bonsoir. Ah, je veux une dédicace pour moi, Dania et Lamia de Draria et Bayan le petit frère. Grosse dédicace à vous trois. C'est la 10e. Manel, salut Manel. Coucou Tina de Bjaya. مساء الخير تينا. شهرزاد، عينيك الهي، الله يبارك، شكرا، يعطيك الصحة كوكا. Liliane DS, le bonjour aux gens de Michelet, maman aussi est de Michelet. Oh, سلمي لي عليها بالبزاف. زوزو tell us about your funniest موقف تلفت لي كي كنتو تمثلوا. بس كي مروان غلط في ال texte تاعو نهار كيما كنت نقول قبيل، on a tourné une séquence وين كي دخلت على حسن نقول له ماما خط احمر، وامينه بدات تهضر معايا وقالت لي هذه بلاصة تاع خدمة et tout et tout برا. مروان normalement يجاوب لها يقولها je te permets pas، هو واش راح قالها وكاع fou rire طرطقنا بالضحك، قالها je te promets pas، كاع متنا بالضحك. Donc c'était le moment le plus drôle تاع كامل le tournage. Massiva, je t'aime bien, mais après ce live, je t'adore. Merci beaucoup. هم Homo sapiens، ها شحال زاد مروان في الميزان في هذا المسلسل؟ والله ما على بالي، بصح ما كانش ياكل بزاف، كان يدير روحو ياكل، هذا ما كان. Pourquoi tu ne lis pas؟ Si نرجس، هاني قريتك من وهران. Gros bisous نرجس بالحاج. Très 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 gros bisous. Dédicace Camilla من خنشلة، ناس خنشلة en général. Gros bisous Camilla. C'est la première fois que je vois une directe كاملة. Très belle. J'ai quel âge؟ J'ai 25 ans. Gros bisous. شكرا على الفيلم، يعطيك الصحة يونس. ويكتا تلف في ال restaurant مع مروان؟ ايه، مروان يضل يديني ال restaurant او جا ها او يتبع معاكم. Tu n'as pas lu mon message. Si, Éclipse de nuit, je viens de te lire. Gros bisous. Inès de Annaba, راني نسلم عليك بالبزاف. Rosa, salut, j'adore, je sais, n'oublie pas de faire une dédicace. بولنوار Sabrina, ناس معسكر. اي ناس معسكر راهم هنايا. Gros bisous, dédicace. Dédicace pour Ranou de Split aussi. ياسين كارا، مسلسل في القمة، تتمنى لكم المزيد، يعطيك الصحة من النجاح. دانيا بود، merci ma chérie, tu es adorable، يعطيك الصحة اختي. Linda Alger, je veux savoir la fin. Toute façon, un beau feuilleton. Ah bah, تبعيد, tu vas savoir, ما بقاوش بزاف les épisodes. يونس، شكرا سارة، bah de rien. نيسا نخلة، allez ميمنو حسن. رحيم، نقول لك حاجة، ah ouais, impossible. Hassan, inimitable. Pas possible. C'est pas possible. أنا أمين ماشي أمينة، اسمح لي أمين، يعطيك الصحة. زينب رقيق، tu as une beauté تلمسانيان. Merci beaucoup. هبة، ابا هبه، هذا وين قريت ال commentaire تاعك. Gros bisous هبه et صحة رمضانك aussi. Princesse, vous êtes très belle mignonne، يعطيك الصحه. اكرم نوفل ايمن، dédicace لناس سطيف، dédicace لناس سطيف اكرم وليك en particulier. لبنى، راني قريت ال message تاعك لبنى، je te fais de gros bisous. Fadia, dédicace à ta maman Fadila. Grosse dédicace à Fadila. Gros bisous. Amin Bakour, راني عاود قريت ال commentaire تاعك. Comment ça se passe le ramadan pour moi؟ Le ramadan هنايا صعيب بالبزاف parce que نخدم من 9 ل 6 تاع الليل، donc ما عندناش les horaires adaptés. جبده، c'est très fatigant, mais الحمد لله ça se passe très bien pour le moment، وما بقاش بزاف، وان شاء الله نتوما تاني كامل تصوموا بالصحة والهنا. نور الهدى، spéciale dédicace à toi la rouquine من روكينا، كيف ماما راح تشوف. Gros bisous نور الهدى. عبد المالك، راديا de بلعباس، gros bisous. La meilleure que j'aime. Merci Samia. J'avais un bac cette année, j'ai regardé deux épisodes seulement. إن شاء الله, j'espère que le bac s'est bien passé pour toi, Mayar. وإن شاء الله, يا ربي تجيبه. Mina, je t'adore, يعطيك الصحة. Mon nom, STP. Amina de Tlemcen. Je t'adore aussi. Je suis d'Oran، يعطيك الصحة. من الغنى، المسلسل في القمة، شكرا. J'espère que tu vas nous rendre visite. يعطيك الصحة، merci Selma. Tu es ma préférée Shahrazad. C'est gentil. يعطيك الصحة Signora. Chichic magnifique. Je viens de lire ton commentaire. Bonne continuation de Toulouse. Gros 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 bisous. عادل، مرحبا بك. Alors بيبيش يزينة، تعجبيني بزاف، حبيت نسقسيك الا تورنيتي le rôle تاع ساره، كيفاش كان يحس اي؟ ما فهمتش، désolée. سلمي على امينه، d'accord. ها ها، والله لا عييت وانا نكتب. اراد وراكي راجده، راجده، راني قريتك normalement راجده، مانيش غلطه. ها سلمي لي على منال، d'accord. C'est quoi ton travail à la base؟ Je travaille dans le marketing, chef de produit. Est-ce que vous prenez un congé؟ Exactement, Liliane. Pour pouvoir tourner, je prends mes congés. ما ناخدش كاع les congés تاعي على العام، وكي يكون un tournage نحبس الخدمة باش نروح نتورني ونعاود نولي. Voilà. إلهام لولو، عييت وانا نكتب، هاني قريتك إلهام ونسلم عليك بالبزاف من عنابة. Voilà. هيا ماما قالت لك vous êtes adorable. Merci señorita نسرين، شكرا. احلى ساره، يعطيك الصحه بيلا. وليدو سالي على tonton حسن، سالي عليها، pas de problème. حمزه شداني، les pharmaciens, c'est pas aussi riche. Ah, ça, je sais pas, honnêtement, je sais pas, mais je vous souhaite de le devenir. شانيز، je t'adore شهرزاد، يعطيك الصحة، merci. كاتيا فراجي، نروح نتفرج l'épisode تاع aujourd'hui. انا تاني مازال ما تفرجتوش، لازم نروح. منال، très belle, je t'aime, j'espère tu vas lire. اني قريتو منال بن هيما الا ما غلطتش. Bye ساره، بالتوفيق، يعطيك الصحة، merci beaucoup. يونس، tu réponds pas à mes messages. Nina, اني قريتك. Je t'aime Nina de Annaba, je t'aime très fort aussi. Bisous de عين دفلة، مساء الخير Nada de عين دفلة. Tac, tac, tac. Tu as fait quoi comme études? J'ai fait droit et sciences politiques et j'ai travaillé dans le marketing en même temps, les études. Alors, je suis étudiant en marketing aussi. Walido, eh ben, إن شاء الله, beaucoup, beaucoup de succès. إن شاء الله, ça va très bien se passer pour toi. المهم أنا مصطفاوي، يعطيك الصحة. رضوان، سلام سارة، تحياتنا من العاصمة، يعطيك الصحة رضوان برسا. Merci وبالتوفيق، شكرا حياة. امل ميلات، وانت درتو tournage وشحال؟ Alors بديناه normalement الا مانيش غلطه février, mars, avril et une partie تاع mai, donc تقريبا 3 شهور، 3 شهور ونص. محني كوتين، ما على باليش وين راهم الاخرين. امين، واش رايك في منال تولي المروان في الجزء الثاني؟ اه يدرى، ما على باليش. تعجبني بزاف في انستغرام، surtout كي تقولي، يعطيك صحة تولا مارتون. امين باكور، واش رايك في منال قولي المروان في الجزء؟ ما على باليش. Yasmine, est-ce la fin heureuse ou triste? Bonne question. Ça dépend, ça dépend. Ça dépend. D'un côté c'est triste et d'un côté c'est heureux. ما على باليش، لازم تتبعوا تعرفوا. Est-ce qu'il y aura d'autres morts, Liliane? Ouais. بصح شكون ما نقدرش نقول لك. سلام سارة، تهبلي، يعطيك صحة سهى سهيلة. بيلا la reine، الميزانية تاع المسلسل في دخان تاع حسن؟ ما قدرتش نقرا. لولاتي la brune، je t'adore سارة، يعطيك الصحة لوليتا. ميمي ماري، s'il te plaît قولي صح تهضري بنت حسن. ما نقدرش نقول لكم، انا مصطفاوي وخلاص، هذا ما نقدر نقول. امل، كنتي fort، يعطيك الصحة اختي، merci beaucoup. بيدرو، اني قريتك بيدرو بروال، راني نسلم عليك بالبزاف. إكرام، t'es trop mignonne, merci beaucoup، يعطيك الصحة. Tu as 14 ans، الله يبارك، خموس عليك، ربي يحفظك. Nour Houda, c'est la première fois que je vois une série algérienne. Je suis très contente, bravo. Manel, contente d'avoir participé، يعطيك الصحة. Sarah, bon, je sais اللي غادي يوصلك mon commentaire, je te remercie. Merci, en tout cas, je t'aime. يعطيك الصحة نتاني. Instagram, c'est Shahrazad 9. اليمسر نور، درتي succès يا سارة، يعطيك الصحة اختي. سينيوريتا نسرين، كيفاش émission راح تجي bien sûr ولا؟ Message طويل ما قدرتش نقراه، سمحولي. تحياتنا من باتنا حمبوك عبد النسرين، سلام سامي. امينه، تهبل، على بالي. Dédicace محمد خويا وناس باب الواد، grosse dédicace ليكم كامل. Nada, je vous aime très fort aussi. Ibrahim, je trouve que vous présentez un nouveau style dans le monde de la comédie algérienne. يعطيك الصحة Ibrahim Sebouane. Ilham, عسل عسل، شكرا اختي. Eclipse de minuit, je trouve. Ah bah non, c'est pas moi. Bilal, budget تاع الفيلم راه في les restos. ما على بالي، شوف مع la prod. نينا ماسكارا، 48 ولايه ولا تعطيك ساره وانتي اسمك شهرزاد، وقيله حتى انتي ما قدرتش نقرا message طويل بزاف. Alors, Sarah est la fille de Hassan, je sais pas. Sarah est une oui, c'est tout ce que je peux vous dire. Salut, je suis jeune écrivain, j'écris de très bonnes histoires, je veux que ce sera juste en film. Alors, je vous dis, essayez de contacter Sarah Bertima. بالك تقدر تعاونك، je ne sais pas. سيسي شاكيرا، مساء الخير، صحة فطورك، s'il vous plaît قولي واش هي اللقطة اللي جاتك واعرة؟ C'était اللقطة اللي راح تجيكم في un des deux derniers épisodes normalement. ما نقدرش نقول لكم دوكا، بصح كي تشوفوها نفهمكم علاش. الياس الكابون، واش رايك في منال جعفر؟ Alors منال جعفر نحبها بالبزاف parce que نعرفها ça fait 8 سنين. Je trouve que عندها beaucoup de talent et راهي vraiment دير un effort parce que هي à la base ما تفهم ما تهدرش عربيه، وراهي تتعلم وراهي تحاول باش تقدر tourner بالعربيه هي تاني. Salut Sarah, t'es trop belle, bonne continuation. يعطيك صحة رانيا. Louisa Oudia, tu es adorable, tu as vraiment. Merci. Namouni Malek. قلت لك ربي يوفقك، يعطيك الصحة اختي ونحبك بزاف. راني قريت ال message. حاجة برك s'il vous plaît، ريحوا ما تقولوا مانيش حابة نقرا، بصح كي تشوفوا كيفاش يطلعوا les messages تفهموا بلي ماشي انا، رامي يجوزوا، d'accord؟ Mais en tout cas اللي نقدر نقراهم راني نجاوبكم، ماشي مانيش حابه، au contraire راني حابة نقراكم. رانيا، je te souhaite beaucoup de succès، يعطيك الصحة اختي. ياسمين خديجة de Constantine، نسلم عليك بالبزاف. Waouh, sûrement vous êtes la fille de Hassan. Peut-être. Tu as déjà travaillé à Dzair News. Non, jamais ما خدمت في Dzair News. Est-ce que كنتو تاكلوا au resto صح ولا لا لا؟ Bonne question Rano. Non, ما كناش ناكلو صح. Justement, ça c'est une très bonne question. Parce que c'est un tournage. ساعات كي كنا ميتين بالجوع، زعما كي نتورنيو بزاف حتى الوحدة زوج تاع الصباح وصح نموتو بالجوع، تما كنا ناكلو بالسرقة كي تخلص la séquence. Nabila, pour une fois, درتو un bon feuilleton. Merci beaucoup. Kahina, depuis tout à l'heure, je t'écris. هاني Kahina Nina. Gros bisous Kahina Nina. سمحي لي ماني قريت ال message تاعك. محمد، انت من وهران؟ لا لا، متزاير ونص سطايفيه نص قبيليه. كيفاش وليتي ممثله؟ يعطيك الصحه. Alors رانيا باتنيه، وليت ممثلة بالعقل بالعقل، درت des castings، بديت سيت كوم، بديت، non، بديت figuration، بعد بديت les publicités، ومن بعد من السيت كوم حتى بديت نطلع في السينما والمسلسلات. ميريكا متاقة، je t'aime، حبك ساره. انا تاني ميريكا، مسلسل يهبل. سريك سريك، والله راني قريتك سريك. ميسا coucou، يعطيك الصحه. الياس، je t'aime beaucoup بزاف، merci، un grand bisou. انت تاني كنت نحب نشوفك في فاطمة فطومه، يعطيك الصحه. Alors المهم انت مصطفاوي؟ Exactement، والناسا مصطفاوي à 100%. Bravo, ça fait une heure. Eh ben voilà, Nanou راني معاك aussi. Coucou, tu es très belle et bonne continuation. Tu as quel âge, ma chérie؟ Bisous de Paris. Je vous embrasse très fort. Alors, cœur blinder, j'ai 25 ans. T'es trop belle. Merci Velma. شكون تاني؟ Cute Doll، اخيرا مسلسل على اعلى مستوى في الجزائر، شكرا. سطايفيه، انا عمينا سطايفيه معاك، نص سطايفيه نص قبيليه. Alors وهذيك زيكا كيف زيكا كيف حكايتها؟ Alors زيكا مريم، واسمها مريم، c'est une humoriste ولعبت في DZ Comedy Show، elle a fait partie des finalistes. تقدروا تتبعوها sur Facebook، هايله، طفله عندها un talent كبير بالبزاف، تقتل بالضحك وناس ملاح بالبزاف. جيزيل، salut حبيبتي ساره، ديري dédicace ندى. ندى، grosse dédicace. تيمو سعي، ماشي انت اللي درتي la publicité تاع كانديا؟ Non, jamais ما درت publicité تاع كانديا خويا. Lily La Rose, merci de dire mon commentaire. Je suis une youtubeuse, qu'est-ce que t'en penses؟ Réponds-moi. Lily La Rose, je sais pas, مازال ما شفتش, mais je pense que c'est bien. YouTube, c'est la tendance. Et là, je sais pas ce que vous faites exactement sur YouTube, mais نروح نضرب طلة. Alors, Lily La Rose. يا ريت ولو تكلمتي بالعربية، ودوكا ماشي نتكلم بالعربية تما قولوا لي فهموني. ربي يوفقك، يعطيك الصحة اختي. سانغوز، كيفاش عمرك 25 وعندك حقوق وعلى راح لي ال message؟ Mais oui، في عمري 25 سنه، parce que قريت en avance. مريم، صحة فطورك، tu es vraiment, je t'adore و t'es bonne. Merci، يعطيك الصحة. فريال، واش راكي تبع المسلسل من غير الخاوه في هذا رمضان؟ حتى واحد، اني نتبع 100% الخاوه وتحت المراقبه، و journée كاملة راني نخدم، donc j'ai pas le temps نشوف حاجة واحدة اخرى. ميرسي ياسمين بسعيد. ميميشا، عندك الزينة تاع les Kabyles، يعطيك الصحه. حياة، سلام، صحة فطورك شهرزاد، انا تاني نحبك، بالتوفيق. كريم ولد لامغا، bravo bravo، شكرا، merci beaucoup كريم. Sarah, t'es trop belle, يعطيك الصحة. Mehdi, Sergi, je t'écris depuis tout à l'heure. Eh ben, je viens de te répondre, Mehdi. يعطيك الصحة, bonne continuation à toi aussi. خيرو، والله غير عيب، والله غير عيب. علاش كي درنا مسلسل هايل top ويهدر على des sujets اللي ما تحبوهمش نتوما؟ معليش، vive حنا. اسماء، tu es vraiment grande actrice. Merci beaucoup Esma، يعطيك الصحة. Yasmine, c'est la première fois يعجبني un film algérien. Eh ben, إن شاء الله, c'est pas la dernière, وإن شاء الله, نزيدو نديرو ما خير. Inès, un exemple de chaque femme en Algérie. يعطيك الصحة. مريم، حسن يدخل الحبس في التالي. على باليش، possible، علاش لا لا. Samia, j'ai adoré la collection de robes. Merci. هذيك تاع Sarah Kinez. T'es pas oranaise, alors en tout cas, t'es superbe. Merci. Non, je suis pas oranaise. واش تخدمي؟ نخدم في ال marketing. Salut Sarah, dis-moi la vérité, انتي سارة مصطفاوي في الخاوة ou non? انا مصطفاوي, oui. شهرزاد, moi aussi d'origine سطيف. صحة فطورك, يعطيك صحة رانيا. رجدة, ليليا, tes cheveux هكا sont meilleurs. Merci beaucoup. اه فاطمة فاطمة فاطمة, انا تاني بكيت كي شفت شعري مع الاخر. مروة, alors نورا, سمحوا لي, les messages راهم يجوزو vraiment vite, سمحوا لي سمحوا لي, لا ما قدرتش نقرا كلش. ايمي دادو, je t'adore aussi. نور, best of luck, يعطيك الصحة, merci beaucoup. لينا, merci beaucoup. Bravo, bonne continuation. Un salut de Montréal. Je vous embrasse très fort, ناس Montréal. Tu es adorable. في les commentaires يولي المنال. Pourquoi ils disent في les commentaires que Marwan يولي المنال? Je sais pas. Je sais pas. بالك عندهم, بالك قراو السيناريو قبل ما قريتو ولا قراوه اكثر مني, je sais pas. Voilà. Rania, merci. Cœur Blender, je t'aime. Prends soin de toi, Mahbiba. Bisous de Karima. Gros bisous, Karima. Tu es une star, je t'adore. Merci, je vous adore aussi. Bravo, bonne continuation. Un salut de Montréal, Benash Salim. Merci beaucoup, Benash. Et dis à Hassan d'arrêter de fumer. Ah bah, d'accord, je passerai le message. Really, you're wonderful. Thank you, Nissa Nounou. زينوبة, ان شاء الله المزيد من التوفيق والنجاح, يعطيك الصحة ان شاء الله يا ربي. مريم حسن, هذه قريناها. اغنية تاعك شوية ما عجبنيش, mais je t'adore. Merci ايا. إكرام, depuis une heure ما اه bah إكرام كي كان قريتك, gros bisous إكرام, gros gros bisous. صحة فطورك شهرزاد, يعطيك صحة. جنة, ah, c'est un très beau prénom, Jenna, je trouve que c'est magnifique. Tac, tac, tac. Sarah, tout le monde parle de ce feuilleton, je viens de regarder. يعطيك الصحة, merci. Aya, me gusta mucho. Gracias, muchas gracias, amiga. Moi, Insaf de Bechar. Insaf من بشار, نسلم عليك بالبزاف. محسن, من الأول كنت نعتقد الابتعادي, بالتوفيق. شكرا أخي. Je t'aime ma belle. انتي بجاوية? لا, ماشي بجاوية. Tu bosses demain? Non. Oui, je bosse demain. Merci de me le rappeler. راهي 1:30 تاع الليل هنايا, راني حابه نقعد معاكم comme pas possible. Je sais pas, بالك نعاودو un live après quelques épisodes ان شاء الله. Donc راح نروح نقول لكم تصبحوا على خير, نحبكم بالبزاف. Encore une fois, اللي ما جاوبت لهمش نسلم عليكم وسمحوا لي سمحوا لي, الله غالب ما قدرتش نقرا كلش. Alors je vous dis bonne nuit, صحة سحوركم وتبعوا, مازال كاين بزاف les surprises تاع ساره, تاع مروان, تاع امينه, تاع كامل اللي مصطفاوي. Et voilà, نحبكم بالبزاف, ما تزعفوش بلي ما قدرتش نجاوبهم. Et à très bientôt ان شاء الله, gros bisous. مانيش حابه نخليكم, والله ماني حابه نخليكم. ساره, répondez-les please. ايا au moins بنت يما, اني قر ها 20 messages, اني répondit لك. Gros bisous et dédicace. ما قدرتش نحبس les gens كيف تما نقول لكم بقاو على خير ومازالني نجاوب. Sarah Louise Elisabeth, je voudrais être actrice dans le futur. Regardez sur les pages Facebook Casting Algérie ولا Casting Alger, vous trouverez plein de castings. Participez au casting, وإن شاء الله لو كان تعرفي تلعبي يعطيولك دور. قبل ما تروحي قولي اسمي خولة. اسمي خولة. خولة أنا ولا خولة أنتي؟ Merci خليل, يعطيك الصحة. Prenez soin de vous, تهلاو كامل في روحتيكم, تصوموا بالصحة والهنا ان شاء الله. نقول لكم encore une fois صحة سحوركم, تصبحوا على خير, نحبكم قد هكا وان شاء الله نعاودو نتلاقاو très bientôt. شكرا شكرا شكرا. خلاص عميتها. Merci, bonne nuit. خلاص, bye bye, صحة فطوركم, صحة سحوركم.